Já, erum on, Búlis. Já, við erum on. Við erum mættir hér í Dogzone á stærsta degi í sögu íslenska, félagslega fótboltans. Og Röggi sjálfur harðasti víkingur landsins mættur. Röggi, velkomin. Já, takk fyrir það. Þetta stór dagur fyrir okkur víkinga. Við höldum áfram að skrifa söguna. Sagan endurskrifuð, segið þið. Heldur betur, maður. Ég líka bara spenntur fyrir þessu leik. Ég meina það þetta linslið pínu laskað og ég ánægður með líka að hafa Nikola í byrjunarliðinu. Já, Nico. Já, hann veldur líka austlæðin í tegnum þegar boltarnir detta að þig. Einnig hér naflinn sjálfur, þú fylgist með handboltanum og körfunni. Já, og svo það reyndar engin handbolt í dag eins og farið yfir. Já. En körfunni og pílunni. Já, karvan og píla, var ekki engin handbolt í það? Nei, það var í gær. Það var í gær, já. Það svo, handbolt á Íslandi bara þannig að maður heldur bara hans í gangi. Já, ég veit. Maður veit ekkert hvað í gangi og hvað ekki í gangi. Bara leikdagar í handboltanum í þessari viku öðru í næstu viku. Já, óvinsalasti körfuboltasérfræðingur landsins líka mættur. Leifstöðin sjálf. Slaka aðeins á með það, ég held að... Já, ég meina fullt af liðið sem þolir þig ekki. Ég alltaf að heyra einhverjum liðið sem að þolir þig. Hvernig staðan í körfunni? Það bara mjög spennandi. Þetta mjög mikilvægt. Núna spurning hver alltaf að taka þátt í fallbaráttunni vetur. Hvernig staðan í leikjunum? Álftanes rétt að hafa hött. Stjarnar að vinna, Njarðvík, Keflavíkur rúlla yfir Þór Þorlákshöfn og K.R. Grindavíkur hörkuleik sem Grindavíkur aðeins yfir í. Já, þú gagnrýndir Álftnesinga fyrir að ekki skipt fyrir Kana. Já, ég hef viljað fá nýjan Kana fyrr. Já, miklu betri Kana, miklu fyrr. Já, en síðan bara ákvað eigendur Sólrestaurant í Hafnarfirði bara skella í alvöru NBA Kana. Já, NBA Kani kominn í Álftanes. Málana þetta málefni víkinga. Já, við erum víkingar, söng fiskurinn hér áðan. Rétt. Ég bara með í maganum, það svolítið stórt. Víkingar eru sem stendur með, hvað þið með, 7 stig. Þessi leikir þeir eru byrjaðir. Leikurinn hafinn. Og staðan akkurat núna, þá eru víkingar í 19. sæti sem þýðir að þeir fara áfram í Evrópukeppni eftir áramót. Ég meina, hvað myndi það þýða fyrir víkinga að fara áfram í Evrópukeppni? Vá, ég meina, þegar maður alin upp í hverjunu, þegar við flytjum suður þá eru víkingandar að ströggla eitthvað í fyrstu deildinni og allt það. Og núna verið að tala þetta Big 3 og hérna bara, gæsahúðin alveg bara lekur að manni, sko. En það sem þetta þýðir fyrir víkingana, þetta pínu súrælist, ég verð að viðurkenna það og hérna, líka bara að horfa upp á gömlu félagann og nokkri gamli félagar hérna í liðinu og þetta bara risastórt. Það eitthvað vesen á Viaplay hjá mönnum. Viaplay náttúrulega með einhverja 30 leiki í gangi á sama tíma. Mikið opbóðslega gott að vera ekki bera enga ábyrgð á þessu. Það sem ég væri að fara að taugum okkur núna ef að það var í staðan. Við sjáum að chatið, verið duglega á chatinu, munið að læka vídjóin. Við býðum eftir fyrstu mörkunum. Búlis Miriam, munið að sjálfsögðu, láta okkur vita leið og eitthvað gerist í leikjunum. Við erum alveg svo við náum ekki sambandi við Viaplay. Svo það stórleikurinn Manchester United, eða Tottenham Manchester United í beinni frá Tottenham vellinum. Það ekki ennþá komið mark. Jú, það komið mark í þessu öllu saman. Nóa eru komnir yfir á móti Topola í sambandsliðinni. Örkin hans Nóa. Hvað að gerast í pílunni í kvöld Nafli? Herðu, það hérna Kaninn, þó ekki Leonard Gates, hann svolítið að þetta núna og síðan leikurinn, þetta ekkit frábært kart eins og við segjum. En Michael Smith, hann senasti leikur. Það var áhugavert að sjá hann. Finnur Freyr eins og Leifur kallar hann. Bully Boy mætir og verður gjössanlega trilltur í þessu öllu saman. Já, menn að láta vita að Viaplay, það eitthvað vesen á Viaplay, ekki bara hérna hjá okkur í Hamraborginni, heldur hjá öllum. Svo kíkja á byrjunarliðin í boltanum. Sjáu Bullis, þeir eru búin að setja eitthvað jólaþema á þetta allt saman og sjáu það, Hjörvar þarna númer 30 í liðir Lask, Horvath þarna. Ef þeir vinna í kvöld og þá fá þeir fá 400.000 evrur fyrir að vinna og 200.000 auka evrur fyrir að vera í 9-24. Rosalegt. Þá erum við líka að tala til viðbótu allt sem eru konum með hinga til
þannig að Keli og fleiri blikar þeir eru vantilega heit vodsa. Já, ég held að eins og ég sagði, ég bað konuna skila að vera hjá honum í kvöld. Hann sá verður sæmilega trilltur. Við getum ábla að setja á afruglarna á stöð 2 ef að við lendum í vesinni. Já, ég með núna að byrja á Fiorentina leiknum. Já. Albert í byrjunleginu. Já. Sá leikur fer bara nokkur rólega af stað. Sko, Röggi, þú reynt fyrir þér sem Guðjón Þórðarsson. Já, ég rosalega gaman á honum. En Guðjón, þetta vikingslið, þú tókst við þetta var slagt lið. Segur aðeins rosa veggferð hjá vikingunum. Slagt lið og þegar ég tek við liðinu þá eru drengirnir litlir í sér og jafnvel brotnir og þegar drengirnir koma að vori þá lagði ég fyrir ákveðna vinnureglur og ákveðin viðurgripinn á miðjunni og þegar við settum niður á haustu þá voru þessi drengir orðnir af mönnum. Ég er rosalega gaman af hvernig hann notar íslenskt mál. Hann talar fótbolta í bundnu máli og þegar mér leiðist eitthvað, ég þarf svona eitthvað aðeins svona að kikka á ferjun á YouTube og skoða gömul Skaga viðtöl. En það voru margir sem hafði enga trú að því sem þið var að gera. Alls ekki maður, það var alveg stundu bara flissa þegar menn voru eitthvað svolítið metnaða fulli fyrir tímabil á sínum tíma þegar formenn og svona við allir klikkuðu víkingarnir voru svolítið svona svolítið með kassan úti fyrir þessi tímabil það sem oft fór illa. Ég að tala við Gauði Þóra núna. Af því að Gauði sko, þegar þú spyrjar spurninga þá byrjar hann alltaf sko að tekur hann alltaf orð úr spurningunni. Endur tekur hana. Fólk hafði ekki trú á okkur. Fólk hafði ekki trú á okkur og eins og við vitum að þá getur fótboltinn verið ófyrirleitinn og oft ósangjarn og eins og ég sagði við stókarna á þessu tíma. Nei, þetta alveg ótrúlegt hvernig orðin birtast upp. Þessi maður listamaður. Ég sem náttúrulega tekið mörg vitul en ég misti að Gauja Þórða. Ég verði eiginlega að fá hendi einnig spurning á Gauja núna, bara svona fyrir sjálf á mig sem misti af honum sem íþróttafréttamaður. Guðjón, þú spilar syniðinum ungum töluvert, hvers vegna? Bjarni er góður í fótbolta og Guldspjald í leiknum. Já, þetta góð spurning maður. Já, svara þessum Guðjón. Þú varst komin áleiðis. Já, Bjarni er góður í fótbolta og það eru náttúrulega plúsar og mínusar í þessu. Þegar ítla gengur þá harnar í ári og þegar vel gengur og þá er þessi spurning ekki til. Ég held að þessi spurning sé á margir nátt ágætt. Þá þegar mikið húf og púf í teiga anstæðingana þá stökum við varnamennunum. Það sem að Bjarni hefur. Náum árangri með þú. Við erum komin með í samband við Austurríki, Lask 0, Víkingur 0. Það eru komin einhver mörk í sambandsteildina. Mlati Bóluslav er að vinna Molde. Nú Lugano og Pafos er að gera 1-1 í jafntefli. Við höldum áfram að fylgjast með þessu öllu saman en þá markalaust á Tottenham vellinum. Sko, Leifur, af því að þú ert NBA-kallinn inni. Það eru mikið verið rætt og ritað veseni á NBA. Við höfum séð 28% bara niður bara í ár í áhorfi. Af hverju er NBA brennandi hús? Ég held að sé ekkert brennandi hús, bara áhorfið er að breytast. Þú ert að mæta þarna hverja helgi að tala þetta og þetta er brennandi hús. Nei, bara áhorfið er að breytast, ungt fólk horfir öðruvísi á íþróttir. Það er enginn að horfa á þetta, tjekka á þessu. Það er bara NBA ratings, tjekka á þessu. NBA ratings er niður á ESPN, en það er kannski líka bara þeir eru ekki að velja réttu leikina. Þeir eru, það sem ég finnst það, að þeir eru of neikvæði við bestu leikmenn í dag. Go woke, get broke, and get ratioed. Það er svolítið þannig að þeir eru ekki að íta fram sínum bestu stærstu stjörnum eins og Luka og Jokic. Þessi vakandi hugmyndafræði, þetta woke-dæmi í NBA, er það ekki búið að gera þessa deild að einhverja mikka músteild? Nei, en þeir bara núna á seinustu 18 mánuðum þá hafa verið að pússa einhverja narratíf leikmenn og lið sem eru bara ekki að henda. Í staðin fyrir, þeir eru endalaust að skrifa eitthvað neikvætt, tala neikvætt Luka Doncic sem er eitt skemmtilegasti leikmaður í NBA og í staðin fyrir, ég held að þeir þurfi bara að breyta þessu. ESPN eru sérstaklega slæmir í þessu, þeir eru bara allt og neikvæði gagnvart bestu leikmönnum sínum. Í staðin fyrir, NBA hefur aldrei verið skemmtilegri og þeir þyrftu bara að fara. En það er enginn að horfa? Jú, fullt af fólki að horfa. Og ég held að... Það er óbúslega sorglegt, en vonandi að NBA nái sér á strikatt við sjáum auðvitað 28% niður bara í ár. Úrslitakefnin í fyrra, fer hún ekki í sögubækurnar sem eins og skemmtilegasta?
Er þetta Boston Celtics lið í rauninni eitt það besta bara frá árinu eftir árið 2000? Nei, við skulum aðeins slaka á, en þetta var ágætt úrslitakeppni fyrra. Já, hún var frábær. Ekki meira það. Hún var frábær. Herri, við slum kíkja á seðlan okkar. Hér sjáu þið Leif, naflan og sjáu þetta naflin Röggi. Já. Og allir farið í nokkuð örg að seðla sé ég. Já. Ég var bara í ég fór á Chelsea. Ég sé bara agro bettrindar. Herra, en ákveður varst í Houston Rockets, við getum ekkert gert neitt með það núna, sko. Nei, nú einn leikurinn byrjaður hjá honum líka. Já. Nei, Altanes. en Houston Rockets, þetta er bara, ég vildi sitja hana inn 2 NBA-leiki. Þú veist, ok, þú ert að vinna við náið með Kjartan Atla í Álftanesi, Já. en þú hefur verið að gaggrina. Ég hef ekkert verið að gaggrina, hann er að standa sér frábælega. Segjum bara hlutin eins og þeir eru. Hann er búinn að standa sér frábælega og ég hugsa að Álfnesingar séu að fara bara að byggja stytta á honum fyrir utan íþróttahúsið. Já. Hann er bara, skiptir engum máli þó hann myndi tapa 10 leikjum í röð, hann er búinn að tapa 3 leikjum í röð núna, er reyndar að fara að vinna hött með nýja leikmannin sinn, Já. nýja NBA, bara leikmann sem var virkilega góður í NBA, leikmann sem JJ sem skoraði 31 stíð með NBA-leik. En aldrei neitt í NBA Finals eins og Tyson. Hann spila ekki NBA Finals. Nei, en Tyson Alexander, hann var meira fyrir það að vera á gólfinu í NBA-úrslitunum. Við slum aðeins tjekka á bildirinnum. bekknum, já. Tjekkum aðeins á bildirinnum. Hér er það, við ákomum að taka bildirinn í Tottenham Manchester United og Röggi, þú varst óverið leitinn í þessu öllu saman. Já, fótboltinn gerir nákvæmlega sama og leggur í hann. Já. En já, ég setti svona, ég hólkaði svolítið á þetta Víkingur, United og Inter út í Nesi. Og ég meina þegar maður kemur suður og þú veist, er í góðum félagskap og er að fá sér ölsina, þá fær maður í alvöru seðlagerð. Já, heldur betur. Og hérna, já, ég er alveg djúpur í þessu. Það voru stóra fréttir í pílunni í gær, okkar uppbólsmaður, Soldierinn, Leonard Gates er úr leik. Ég veit að Jón Kári Eldon, hann er harðasti Leonard Gates maður á landinu og hann var gjörsamlega brotinn þegar að hann tapaði í gær. Víkingar að fá víti! Ha? Ekki víti! Víkingar fá ekki víti! VAR. Býtu, nú er þetta, sjáum hvað... Þetta verður skoðað. Þetta verður skorað í VAR-herbygginu. Hann var að hella aðeins, ítt þessu bara á... Ítt þessu bara hérna á áttuna. Þetta er víti? Þetta er ekki nóg. Þetta er ekki nóg. Þetta er ekki nóg. Þetta er ekki víti. Þetta er ekki víti. Þetta er ekki víti. Hvor er betri að borða naflin eða Antoni á góðum degi? Já. Sælir snillingar. Er heima að horfa? Já. Ég sé svo illa. Í Alienware tölvunni. Þetta er Bjarki á Skagan. Gaman að sjá Rögga. Þú veit þetta harðasti víkingur landsins. Já. Og þú segir stundum við erum víkingar. Já, við erum víkingar. Já. Það er alveg rétt hjá þér. Þú veist, ég fæ alltaf í magan á leikdegi og þetta er einhver áráttu eða þráhyggju hegðun. Það eru margir sem að deila þessu með mér og sérstaklega með víking. Þetta er alveg útrúlegt. Þetta er bara svona nagamann einhvern veginn. Þegar leikdagur og annað. Ég var að kíkja þess á byrjunarliðin hjá Tottenham og Manchester United. Leikurinn eru auðvitað hafinn þar og... Ég er komin í sambandi hérna við... Það eru Bayern Dýr spilar. Bayern Dýr að spila. Og Tottenham er bara með sitt besta lið. Já. Pældi, hann setti svo mikla press á sjálfum sig hann Ans. Það segja að vinni alltaf titil á öðru ári. Og meðan að United-mennir er að rótera hópnum Bayern Dýr að spila. Þessu bjóst ég alls ekki við Tyrkin Geðugi sem að spila eitt leik á EM í sumar gerði skelvili mistök í honum. Ég hef enga trú á strák en Jónum gangi vel. Jóró bara svona í fréttum af leiknu, það var Jóró að taka Son 1-1 og hétan. Já. Hver er að fara að taka Rashfordin? Rashford? Er það ekki bara... PSG. Ég ákvæmst PSG að taka hann. Ákvæmst takar ekki fekka Sala. Já. En er ekki Sala fært til Real? Maður veit aldrei hvað gamli maðurinn gerir en hann gæti farið til Real, hann gæti farið til PSG og hann gæti svo verið áfram hjá Liverpool. Það væri best að Nú losna með Eiður Gunnarsson segir PSG. Spurning á Hjöppa, saknar þess að vakna á mótnana, setjast upp í The Pathfinder. Sko, hér er einn að rugglast því að það var Gilsen sem átti The Pathfinder. Ég átti Land Rover 3.
Þannig að ég hef aldrei átt að Pathfinder. Ertu í rafmagninu núna? Ég komin í rafmagn, já. Elektróniskur alveg? Já. Hér, við hérna í borginni, við erum allir í rafmagninu. Hvað er að gerast í körfunni, Leifur? Nei, það er alltaf gerst, en hérna kom einn góð spurning. Hverju verða NBA-meistarar? Nú Solanke, já. Nei, var herbyggja lítur Solanke. Sko, það er ekki var í enska deildinni. Nei, anskotin, þetta hérna, og þú eða svolítið kallaði þetta með þinn mann í markinu. Hann þetta var skot bara nánast frá miðju sem, sjá þetta hérna. Af hverju verður að láta hann að hver spila? Og sjá markið. Herri, ef það væri var, þá væri þetta mark tekið af. Þarna, af hverju erum við ekki með Harry Maguire? Já. Hann er búinn að vera frábær í 3 hafsenda kjærunni. Þetta er illa varið. Þetta er mjög illa varið. Jæja, Solanke búinn að koma Tottenham yfir á móti Manchester United. Röggi, leikmaður í Víkings sem þér finnst það ætti að spila meira. Röggi, ertu með einhvern leikmann í Víkings sem það ætti að spila meira? Hann er að koma rosalega vel inn hérna Daði Berg. Mér finnst Arnar verið búinn að rauna liðinu bara eins vel og hægt er að kjósa það sko. En Daði Berg, ungi leikmaðurinn hérna sem er búinn að vera að koma inn og delivera, það er strákur sem ég er rosalega spenntur í að sjá í hlutverki á næsta ári. Fyrir áhuga saman þá er hægt að kaupa þessa bóli sem strákarnir í Hamraborg 20. Það er að segja, sjáu það. Já, svarti sandar eru til sölu og líka match worn búningar Dr. Fútból hér í Dock-zóninu. Förum aftur aðeins að sé yfir stöðuna í körfunni. Körfunna hefur bara hörku spenni í öllum leikjunum. Já. Njarðvík Stjarnan kemur svolítið óvart að Stjarnan er í hörkuleikun Njarðvík. Stjarnan er búin að vera langbesta liðið á tímabilinu. Þannig að það kemur smá óvart. KR og Grindavík kemur svona ekkert eitthvað rosalega mikið óvart. KR hafa verið svolítið upp og niður sama á Grindavík. En Álftanes virðist vera að hafa hött frekar léttilega en NBA-leikmennir okkar sem eru í Keflavík og Álftanes eru báðir rólegir í kvöld. Við fylgjumst vel með því. Hversu, þú veist, þegar þú tala NBA-leikmenn, eru Keflavík og Álftanes, eru bara það miklu peningar þarna að þeir geta Já, það bara virðist vera Maggi Blue nóg til og þegar hann kemur og þá K.J. og Brjánsi þeir segja bara, heyrðu, bíða aðeins. Byrju Brjánsi, segja okkur aðeins frá þessum Brjánsa. Hver er það? Það er eigandi S. Helgason. Er það peningamaður? Það er mikill peningamaður. Mikill meistari. Já, mikill meistari. Orðið á götunni er að það sé nokkra hjarta maður og þið sjáu líka bara hann er maðurinn á bakvið þetta ritaraborð Álftanesi sem bara með eina stæðstu marmaraplötu. Eitt flottasta ritaraborð í heimi. Og það er bara nóg til og þeir vilja taka þátt í Álftanes vilja taka þátt í úrslitakeppninni. En getum við farið á körfuna in-play? Getum við fengið Karvan in-play? Karvan in-play, við þurfum Karvan in, farið á Epic. Karvan in-play. In-play, Karva, takk. Þetta snýst þetta allt saman. Þetta er það sem þetta snýst allt saman þeir komu til minn í Makrón í dag. Víkingur. Við erum víkingar. Já, við erum víkingar. Þetta er geggjut. Erum við ekki að horfa Þetta er Evróputreyjan. Wow, þessi er rosaleg. Já. Leifur, in-play, erum við ekki að horfa svolítið á -75 á Stjörnuna? Já, alveg klárt. Er Njarðvík ekki að fara að gefa eftir með Milka þarna hlaupandi út allt? Já, reynda bara Milka hefur verið að standa sér þokkalega á móti. En sjá, gerum við eitthvað seðil úr þessu. Nafli. Verður ekki að fara í þessar eftir. Já, ég verið að gæla við það. Það er verið að gæla við það. Hvað er að mest í mínusin sem getur farið á Stjörnuna? Það er jafnvel meira. Farið á Stjörnuna, setja ykkur stóra seðl á Stjörnuna. Já, ég hugsa Stjarnan síðan fara að enda þetta með 15-20 stiga sigri. Það held ég, þeir eru að byrja ákveðat núna í Ali Palli, ég skal segja ykkur það, veislan er að hefjast þar, hún er þetta nýbyrjuð, Bully Boy mætir á stóra svið. Vitið hvernig einmíð fór þarna milli þegar Scottie Scheffler og Rory voru að spila við þá þarna hinna? Vitið hvað það fór? Ég var eitthvað að horfa á þetta, ég voru 2-0 yfir Scottie og Rory. Nei, það veit enginn, kannski chattinu látið mig vita hvernig einvíð fór milli PGA og hinna. Er Jimmy Butler til Phoenix Suns orðrómurinn sannur, spyr einhver góðu maður. Já,
Jimmy Butler, hann vill fara, hann búinn að velja 3 liðsmann til að fara í, en hann vill fá, hann renna út á samningi í vor, hann vill fá $100 million næsta samning og Isbia eigandi Phoenix, hann tilbúinn að borga það, en það bara spurning hvað þeir þurfa að láta. Hvort það bara allir bíl sé nóg fyrir Miami, en það Jimmy Butler, hann getur haft verulega áhrif á þetta NBA tímabil, hann leikmaður sem skiptir miklu máli. En það svona stór vara í dag með við hans meiðslasögu og einhvern veginn svona hvernig hann bara alltaf frábær í playoffs. Já, þegar hann spilar. Hvernig hann hefur hagað sér, hann eins og verið eins og fíbl ofta mútið Boston og þetta. Já, hann hefur farið illa með Boston. Nei, hann hefur hagað sér eins og fíbl mútið Boston. Já, Boston hafa lent í vandræði með það. Já, eitt tímabil. Því Boston stuðningsmenn væntanlega sáttu við að hann fari í vestrið. Nei, við erum ekkert spá í, við erum að keppum sikon hlutin í dag. Það komin fleiri mörk í konferensdeildina. TNS komin á móti Sæle, Nóa komin í 2-0. Já. Og þau að tikka inn mörkin. Eitt af öðrum, en það ennþá 0-0 hjá Víkingunum. Hvernig þetta búið að vera svona þessa fyrstu 20 mínútur? Það svolítið vesen á Viaplay. Ég að reyna að fá naflan í að skipta líka aðeins yfir á Víkingsleikina, sko. Við erum að horfa á Víking hérna beint fyrir framan okkur og Víkingarnir í Gísli Gotti að reyna að þræðan inn á Erling. Á hverju spilar hann alltaf Erlingi? Út af því að hann það ákveðnar vinnureglur. Hann rosalega flinkur í öllu þessu transitioni og þegar Erlingur inn á og gengur okkur vel, hann bara einn af fyrstu mönnum á blað að ég held og hann maður á mínu skapi líka, hann duglegur og ég alltaf sammála á því þegar Elli inn á, sko. Davíð Atlason að taka innkast og hann að þurrka boltan vel og lengi, það verið að bíða aðeins, það eins og ég sé að bara verið að kalla menn hann og róa aðeins niður. Jón Guðni tölturinn, hann skulda mark, sko. En þeir eru nú næsta en núna þá eru 20. sæti. Það spurning á þeir nafli, Clemens úrslitin í pílunni í dag þau mest sjokkrandi í sögu Ali Pali? Já, það bara það eiginlega bara laukrétt, þetta eitthvað sem kom verulega óvart að Clemens að tapa þessu. Og sérstaklega að komin 2-0 yfir, komin 2-0 undir, maður svona datt smá momentum með honum og síðan bara fór þetta allt í vaskinni, ég bara ekki United að fara að skora í þessum leik? Jó. Næstu skoður. Verður það. Hart sem að spila í mikill baráttu við Víkingur og lenda undir. Hart sem í mikill baráttu við Víkinga voru að lenda undir. Þannig að við sjáum hérna stuðlana. Má ég sjá stuðlana aftur á landslýstjálfarna? Þeir voru búin að breytast aðeins. Arnar Kunnarsson komin upp í hvað? 2:20 þarna? Freyr komin upp fyrir? Nei, ekki upp fyrir, en hver næsti landslýstjálfari? Þetta orðið helviti jæmt. Voru United með færi það? Next to score. Tökum næsta mark. Það ekki Højlundin? Højlundin, já. Højlund skorar alltaf mörk. Alltaf mörk. Højlund skorar alltaf mörk. Alltaf mörk. Rasmus Højlund skorar alltaf mörk. Højlund skorar alltaf mörk. Alltaf mörk. Já, við þekkjum það er kunnulegt stef fyrir Rasmus Højlund skora. Væks víti! Víkingar að fá víti! Og við fylgjum því eftir Víkingar Víkingar hafa fengið víti. Nú þarf ég eitthvað kláran á festinninguna. Jón Kári Eldon, það verður gott ef þú myndir að halda á hann ákvæmt núna. Skynsamasti maðurinn í víti. Ari á punkti. Og við erum að fylgjast með þessu. Ari Sigurpálsson, hákáingurinn, hvað gerir hann? Hvað gerir hákáingurinn? Þetta eru menn yfirleitt með stáltaugar. Þetta eru stærstu punkarnir í bransanum. Það eru hákáingarnir. Víkingarnir þora ekki. Hákáingurinn stígur upp. Hvað gerir hákáingurinn? Hann skorar! Með hneturnar í hjálpuru, Ari Sigurpálsson. Sástu? Nafli, þetta tilviljun að engin víkingur þorði að stíga upp? Engin tilviljun í þessu. Það enga tilviljanir í þessu lífi. Ákveður fór engin víkingur. Þurfti hákáing til að taka þetta viti.
Nafni, hvað með eitthvað? Það er eina sem skiptir máli. Hákaðingurinn á punktinum, Víkingar eru komnir yfir. En af hverju þorðu Víkingarnir ekki? Af hverju þorðu enn ekki? Þetta er bara, þú veist, þetta er bara þeir þorðu ekki að bera ábyrgð. Það er Kópavogsbúinn sem elskar að axla ábyrgð. Má sjá, var þetta hendi það? Rennur honum bara í hodnið. Hann rennir honum. Já. Er þetta svona létt Óla Kalla Finnsen víti? Víkingur! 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 Já, Chelsea eru komnir yfir. Evrópuævintýri Chelsea heldur áfram. Besta liði London. Chelsea. Og Víkingar í 15. sæti núna en staðan er Já. örgir inni. Sælar. Eins og ég segi bara eins og Siggi Bond segir stundum sæl. Og Þorvaldur Örlygsson, ertu að horfa? Ertu að horfa? Já. Totti, ertu að horfa? Totti, ertu að horfa? Totti, ertu að horfa? Totti, ertu að horfa? Já. En hann getur ekki tekið Arnar í landsliðið. Arnar verður að fá að klára þetta. Þetta er ævintýri. Evrópu ævintýri. Já, getur einhver annar verið með þetta í mass. Það er svolítið fyndið sko að á Íslandi hefur oft verið að tala sko við ætlum fyrst að klára Evrópu ævintýrið. Það voru kannski 4. og 3. forkeppnin eitthvað svona. Þetta er alvöru ævintýri, Röggi, takk okkur ekki inn. Ég er í sjokk og svo það sem að býður okkar. Jurgården 1-0. Svo væri gott að fá líka hvernig Shamrock er að rúlla. En það sem getur verið að taka við okkur Víkingur núna, það er Real Betis. Shit. Er möguleiki. Shit. Real FCK. Betis. FCK er hann inni líka. Jón Kari, Daniel, fæ ég eitt svona? Sinni 2. Og já, þú veist, í leik sem að er allt undir á móti Real Betis, þú veist, þetta verður alltaf stærra. Nei, þetta verður ekki stærra, þetta verður ekki skemmtilega, þetta verður ekki æðislegra en það sem að Víkingarnir er að bjóða upp á. Við erum Víkingar. FCK eða... Hvað er að gerast í körfuboltaðinum? Bara hörkuleikir, KR Grindavík einu svona mest spennandi leikurinn. Bara lítur hrikalega vel út. Grindavík, ótrúlega karakter í fólkinni í Grindavík, halda út þessu öfluga starfi þrátt fyrir jarðhræðingarnar. Já, þetta er bara það sem bara eins og maður tala um Grindvíkinga, þetta er það sem heldur Grindavík svolítið sama núna, það er körfuboltalið. Og Grindvíkingarnir hittast á heimaleikjum Grindvíkinga og þegar Grindavík er að spila. Þetta gerir ótrúlega mikið fyrir það. Laskajafna. Menn geta bóknað en menn brotna ekki. Shamrock jafna á saman tíma. Menn geta bóknað en þeir brotna ekki. Nei, en Laska jafna 1-1. Laga vægskor á skjánum, segja Gárgandir. Það er oft það sem að hjá okkur... Það er samt rétt, en það er bara 1-1, ekki 0-0. Það er oft, það kemur stundum svona svolítið húf og púf í vörðuna hjá okkur. Það hefur orðið okkur að falli, sko. Þetta er svona... Má sjá. Ég held að það var eitthvað síðan ástæða þarna. Standi framlega, standi. Nei, það er engin ástæða. Þetta er því miður mark. Já, þetta er mark. Svona í United-leiknum, það var Kulusevski í fínu færi, svona vinstra meginu í þröngum vinkilinn teg, en Tyrkinn sá við honum. Heldur betur Hann sá við honum. Molde að jafna á móti liði sem er í baráttu við Víking. Takk fyrir það, norðmenn, vinir okkar. Real Betis komin í 1-0. Var í gaman að mæta þeim spænsku. Í hvað héraði er Real Betis? Pamplona eða... Nei, í hvað svona, þeir eru í, það byrja á A. Þeir eru í Sevilla. Og Grindvíkingarnir sigla fram á káringunum. Andalúsíu. Þeir eru í Andalúsíu, já. Þeir eru Andalúsíu mennir. Sko. Þannig að Real Betis er einmitt í Sevilla og þetta er eitt skemmtilegasti derbyslagurinn í boltanum. Real Betis á móti Sevilla. Manchester United halda áfram að þjarma að hvítklæddum Tottenhammunum og mark þar liggur gjössan í loftinu. Var að tala með Daniel Olsson rétt á hann og hann sagði bara að United er búin að vera frábærir. Markið liggur í loftinu. Nú er Hjörvar alltaf að syngja Keflavíkurlagið? Keflavíkur United? Við erum Víkingar. Keflavíkingar. Upp á tindinn Keflavík. Já, Leifur Árnason, maðurinn sem að hefur farið með körfuna á toppin á Íslandi
og gert ótrúlega hluti. Stundu kallaður faðir körfuboltans á Íslandi. Nei, það ætla að sé ekki. Það Edward Mixon. Já. Er ekki Bob já. Svo þetta Bob Starr kongin Laski hættulegur sókn. Þeir eru svolítið að ganga á lagi núna. Samt það sem að ég hef síðan, við erum að halda vel í boltan sko, en eins og staðan núna þá komast Víkingar áfram þó þeir tapi, það ekki? Já, en staðan okkur núna, þá ímislegt eftir að breytast í söllu hálftími búin af leik Lask og Víkinga og þar allt jafnt akkurat núna. Við sjáum að stuðningsmennir eru mættir með stóru fánana á völlin í Linz. Ég veit að það eru margir Víkingar á svæðinu, konur, leikmanna, alls konar mættir viðhöldin, allir á svæðinu. Ég tók stöðun á einum út í Linz. Mark, hvar? Inter 1-0, já, ok. Inter komið 1-0 í Coppa Italia. Það ekki Coppa Italia. Og United að banka. Antoni var með hörkuskot fyrir utan teig en leikmenn Tottenham fleygðu sér á knöttin. Það eitthvað að tala það að Úlfur gæti verið á leiðinni í Inter Miami og gæti gefið Lionel Messi tækifæri á að vinna þann stóra loksins. Já, fá einhverja hlaupagitu í liðið. Ekki veitir af. Það sneið á Lionel Messi. Það sneið, slakað á með sneið þetta. Lionel Messi, sorry. Heidenheim þýska lið komið yfir í sambandsdeildinni. Nú, ég minna á það að ef þið viljið svona ból, ef þið viljið deru, ef þið viljið inniskó, þá er það Hamraborg 20. Hamraborg 20 strax. #Dogzone á X-inu. Ef þið viljið koma einhverja að kíkja á X-ið og sjá hvað menn er að segja á The Dogzone. Chelsea, staðan er hann 1-1 þar. Er Chelsea búin að fá sér mark á móti hverjum? Shamrock. Ótrúlegt, þeir eru svo ólíklegir í öllum, allavega þeir voru hérna í Víkin að spila. Var ekki einhverja að tala um að Chelsea geti unnið ensku deildina? Já, ég sá þetta nú, ég var með pluss. Hvað er þetta BSC-liðið hjá Chelsea? Ég var með pluss 3,5 á Shamrock, það var nú ekki miklar undirtektir hér á þessu borði yfir því. Nei, það var ekki miklar undirtektir. Hvað er að gerast í pílunni? Hvað gerast það? Nei. Chelsea er búið að vera að baka þessi lið á þessu kaliberi. Shamrock, þau kunna liggja tilbaka. Grindavík er að pakka Káringu saman. Nei, Káar komið aftur yfir á móti Grindavík. Og Káar komið aftur yfir. Já, þetta bara er fram og tilbaka. Bara eins og Karvan er í regular season. Þetta er svolítið sveiflur. En minn maður, DeAndre Kane, er það besti leikmann í deildinni? Kane er einn besti two-way leikmaður, bæði sóknar og varnarmaður og hann er frábær. Hann er kannski ekki búin að vera neitt stórkostlegur í ár. Grindvíkingar eru með hörkulið en þeim vantar kannski hann NBA-kana sem hinn eru með. Það er spurning að Steppi Einhamar fari að versla alvöru NBA-kana fyrir Grindavík. Já, frændi í Stakkavík, hann getur þurft að fara að finna kana. Já, það þarf bara, en þeir eru með Devon Thomas sem er frábærleikmaður en Kane er bara average 18 stig með til leika. En sko, leikmaður ég held að getur verið geðugur í Íslandi. Derek Coleman. Setur hann inn, hann mjakar leikmenn. Já, einhverjir, sko bara, ég held bara allir leikmenn, allir NBA-leikmenn sem hafa spilað og gert eitthvað í NBA, þeir myndu bara rúlla yfir þessa deild. Maður sér það alveg bara gæða munurinn á þessum til dæmis 2 NBA-leikmenn sem eru núna, þó þeir hafa ekki spilað mikið í NBA, að þá eru þeir á allt öðru level en hinnir. Manstu eftir því að þegar ég ætlaði að stofna körfuboltadeild HK, þá var ég með einn draum. Það myndi aldrei hvítur leikmaður að spila fyrir körfuboltadeild HK. Ég væri bara með útlendingar. Bara eins og bíómynd í Glory Road. Þetta væri eins og Harlem Globetrotters. Í dag getur þú gert það. Í dag máttu bara vera með endrast útlendingar. Og Íslendingar, það eru engin Íslendingar í Íslands körfubolt. Jú, bara nánast bara fullt af landsliðsmenn. Sem geta eitthvað. Hefur íslenska karvan einhvern tíma staði vel og í dag? Við verðum svo öflugir. Landsliðið er frábært, en líka við erum komið, bara við unnum Ítalum daginn, Baldur Þór Ragnarsson, við erum komið með alvöru þjálfara. Hann bara teiknur varnarplan sem bara virkar á móti stórþjóð Ítalíu. Hit the like button, íti á like-takkan, ég þarf á like-um. Já, það er frændiðinn, já. Mart Púm, sonur hans að skorum. Þetta er góð spurning, Hafsteinn Árnason spyr. Markus Púm frá Íslandi, hann var að skora fyrir Shamrock. Hvað heitir pappans? Mart. Þú veist þetta. Þetta veitum við allir. Bólis, ég er dottinn í pílunni, get ég fengið
Fiorentina eru lendir undir Já, maður fá inplay á píluna. Inplay á píluna, takk. Inplay á píluna, beint á Epic. Smelli á like-takkan, það skiptir miklu máli að við fáum like. Ég að sjá nefnilega, Sjölovits, hann svolítið minn maður svona, af þeir sem keppa núna og ég vil sjá næsta 180, getur fengið það? Já, það er 98 tómu sjónvarp undir. Hvað er gangi? Chelsea kom neyri í 2-1, hver skoraði? En farið bara í set 2 Sjölovits. Sjúlífits, hann er hérna. Já. Markíú það er ekki nóg að sjá. Já. Haffi Átna að láta vita. Forgjöun, fara forgjöun á Sjölovits. Já. Hann er nefnilega hittna. Maggi tóka með kærustuna, mömmu og systur mína í heimsókn og er að biðja mig að lækka í Dogsson. Þrótað lið. Love you. Ekki jólabóði sem ég vildi vilja verið í. Það var eitthvað að spyrja hvort þú varir frændi hemma í Stakkavík, nafli. Já. Er þið frændur? Við erum frændur. Ekki náskyldir, en frændur. Hvernig er að eiga ríkan frænda? Já, það er gaman. Sem traktor og safnið hans og... Já, og þú veist, bróðið mömmu hefur verið geimt bíl í safnið hana. Og einmitt, já. Hvað varstu gamall þegar þú eignast fyrstu milljónunni þína? 13. Ætlaði ekki verið, já, við erum kringum fermingu. En ertu byrjar að pressa á frænda en að kaupa en NBA-kana sem Grindvíkingar hafa aldrei haft? Nei, sko, ég er náttúrulega, ég kem úr meiri Keflavíkur arm. Þannig ég er að pressa á hann bara, þú veist, þetta er ekki tímabili á Grindavík. Leifur á það, þú ert náttúrulega penningamæðurinn í það. Nei. Hvað ertu gamall þegar þú eignast fyrstu milljónunni? Nei, en við skulum freka fókusa á það núna að koma, ég vil fá fleira NBA-kana í deildina. Ég vil miklu freka fá NBA-kana í deildina heldur en eitthvað að misgóða Evrópubúa. Sjáum að Víkingarnir eru að sækja Víkingar í álitlegri sókn vissulega en það er bara hotspinna sem að Víkingar eiga. Nú, Hjörvar, hversu góður var Neville Southall? Já, hann er frábær markmaður og hann kom hérna einu sinni og hann þjálfaði mig á eina helgi. Eitthvað mjög skrítið, hann mætti hérna veginn Þróttar, þjálfaði mig og hann sagði mér að bæði Oliver Kahn og Peter Schmeichel kynningi að skutla sér. Og hafði mjög svona einhverjar sterkustu skoðanir sem ég hef og Neville Southall náðum ekkit sérstaklega vel saman svona í samtali. Því að ég var mikill Oliver Kahn maður á þessum tíma og þetta var ekki mikið hjálpað þessar æfingar hjá honum. Ég var hjálpaði mér helling. Þú veist, hvað hefur þú spilað margar leiki í efstu deild á Íslandi? Í körfubolta. Og þú var leik fyrir að sitja á bekknum. Sem var þín besta hlið. Sterkasta hlið Leifs Átnason var að sitja á bekknum. Mjög gott að sitja á bekknum. Er Leifur hérna poor man's útgáðan á Sævari Sævarsinni? Nei, ég spilaði nú með Sævari Sævarsinni og já, það var virðingu nafnið. Virðingu hann sem sóknarmann en bara 0 varnarmaður. Kennir ekki hæð. En hann er búin að koma sér vel fyrir núna. Og er besti vinur Magga í Blue. Komið bara hægri hönd hans. Þannig að við pressum á þá að bæta við fleiri NBA-leikmönnum. Já, klálega. Ég kalla þetta verði að gerast. Hjörvar Haflega, Hjöppi K, Teddy Ponsa, Viðar Valsson og Kingun Láksson. Ég skelli okkur á leik í enska boltanum. Takk, það yrði lið geggja. Ég er að lesa þetta á tjáttina því að ég er alltaf að sjá verð. Nú ætlar á Sjalli Palli á næsta ári. Ég? Já, það er bara heldur betur. Ég komst ekki í ár. Já. En það leit vel út. Víkingar í Slána. Níko með skalla í Slána. Rækki. Við erum líklegir, sko. Við erum að liggja á þeim. Já, þið eru að liggja á þeim. Flottur fótbolti maður. Flottur fótbolti hjá okkur. Líka, þú veist, með þetta lasklið, ég er búin að vera að skoða síðustu úrslitin hjá þeim. Þetta er búið að vera, þú veist, þeir eru að tapa klaufalega mútið liðum sem þeir eiga að vinna. Það er eitthvað látið yfir þeim, sko. Já, ég sjá þetta hérna. Sérðu? Bang. Hansinn. Frúin var að biðja að hækka stólinn hjá naflanum. Já, það er annað sem er í bígerð í seinni hálfleik. Bíðið bara eftir seinni hálfleik. Það er í vinslu í samstarfið Smárabí og að verða í vinslu. Já.
Það er eitthvað komið með svona barnaskemmis. Strákar, það verið að spyrja, það skata hjá okkur á mándaginn, Þorlúsmessu? Nei. Nei. Skata, bragðið af skötu, minnir það á eitthvað annað bragð? Ég tek Ekki, þú nú marga fyrir hún að svo. Já, sveita maður. Ég fer í skötu hjá Vofferingunum sko, en minnir það á eitthvað annað bragð. Þetta er náttúrulega bara stemming, ég var að ljúga en mér myndi finnast skatan. Ertu stemmingskall eða? Rosalega stemmingskall, en þú? Já, nei, ekki sérstakur. Ég yfirleitt bara, var ég bara að leggja með það, það er ómikið stemning. Þú færið skötu á snafs eða það er í boði? Jú, ég fer að sjálfsögðu í skötuna Danni Ólafs á testa. Svo svakalega þykkur þessa dagana, segir Sigurður Kristján. Já, ég held að hann sé á testa. Hann sagði mér á hann, þetta heiti Masteron og þá kemur holningin einhvern veginn miklu betur í gegn. Já. Þeir eru það þykkir í sófanum, flottir á vellinum. Nú, komið smá stress hérna hjá K.I. og út á Álftanesi. Nú byrju, hvað er gerast í Álftanesi? Þetta er búið að minnka til 2 stig. NBA Kannas Kjartans, hann er með 15 stig í leiknum. 15 stig? Já, það er ekki neitt. En hvað voru Álftanesíkar konur mikið yfir nú hérna í fyrrháleik? Þeir voru konur í 20 stiga fórustu. Fiskur, ákveður þetta hættur að snappa? Það voru bara aðri hluti sem að tóku við sko. Ég er ennþá að elda og það var svona, þú veist, þetta var svona ykkur athyglisþörf sem að þurft að fullnægja. Svo var það bara komið, ég bara svona var sáttur. Hún er maður bara í börnum og fjölskyldumálunum og hérna ég... En þú ert svona fiskur er þinn... Algjörlega, ennþá. Það er fiskur hjá, ég elda fisk 3 viku fyrir Mark. Ég elska fisk. Hvað er Mark? Chelsea 3-1. Já, ég er ennþá... Chelsea, Lask er að fá aukaspennur eftir undan teig. Já, þetta er svolítið hættulegt. Já. Crazy Eyes á sem dómara. Já. Dewsbury Hall, kóngurinn, maður sem að fólkið á Stamford Bridge kallar einfallega kónginn. Dewsbury Hall. Þvílík kaup. Nafnið, þvílík kaup. Já. Það gerast ekki betur en þetta. Þetta ekki gerast ekki. Það held ég, Sean Kemp ekki besti game dunker í sögu NBA? Jú, þetta er góð spurning, game dunker. Sko, jú, svona alveg power tróðslukall. Dominic Wilkins og Kemp. Stacey Ogmon. En Nate Robinson hefur unnið tróðslukenninu oftar en þessi menni, þegar ekki? Jú, en það er nú bara... Nate the Great. Stjörnurnar í NBA eru bara senustu 20 ár hafa stjörnunar í NBA ekki verið að taka þátt í tróðslukennunum. En besta tróðslukennun sem ég man eftir var Aaron Gordon. Sjáu ekki tróðskefna þegar Jordan og Dominique mættust. Jú, en það er bara því miður. Hver á fyrsti hvítigaðinn til að vinna tróðskefna? Brent Barry. Hann stökk frá víta. Þið náttúrulega fylgist ekki með NBA, þið veit ekki um NBA. En hérna, já. Gæti naflinn rotað Big Sexy í The Octagon? Ég ætla að segja nei og ég hef reynt það. Nei, djók. Ég myndi ekki Nei, þú myndi bara hlaupa hringi í kringum. Já, þreytan. Já, það er rétt. Er það nú að spurningum í þessu öllu saman? Og Álftanes komið undir á móti Hetti. Álftanes komið undir. Viðar Örn Hafsteinsson, hann átti eina kanínu upp í erminni. Gamla toffarakeppnir spyrja hvort var Hjör meiri Rodman eða Pippen maður. Ég myndi alltaf segja að það hefði verið meiri Dennis Rodman maður. Ég fílaði Rodman alltaf meira eftir hann fór í San Antonio Spurs. Þegar hann var í Detroit þá var hann byrjaði að lita hárið á sér í San Antonio Spurs. Og svo fór hann yfir til Chicago Bulls. Það er 8-1 leik með Spurs þess að maður tók yfir 40 frákast og skoraði 0 stig. Það var ótrúlega leikmaður. Já, hann var... En Scottie Pippen var nú kannski meiri leikmaður heldur menn héldu. Já, hann var að fara að vinna NBA 95 þegar hann er dæmdur úr leikana á móti New York. Já, hann var frábær. 94. Það er líka áhugavert að fylgjast með konarnas, fyrirverandi konarnas, hún hefur komið mikið af viðtölum. Svona eftir skilna þeirra. Larsa Pippen. Já, og þá var hann... Herru, Lask! Ingvar Jónsson. Wow! Pippen var minn maður eftir að fóra að fá sér sjús með Kim Jong-un. Þá var þetta bara wow. Nei, það var Rodman. Það var Rodman. Djöðlu er hann að verja þetta. Ingvar Jónsson maður. Ríkalega Big game Ingvar Jónsson. Já, þetta er hrikalegt. Álftanes er hérna að dragast niður í fallbaráttuna. Já. En seðillinn þinn, hann er að deyja. 4.
að stefna í 4. tapleikin röð hjá KJ. Er eitthvað óvænt í þessu í körfunni? Já, það er mjög óvænt að Álftanes sem voru að kaupa sér einn dýrasta leikmann deildarinnar, sko, fyrir NBA leikmann, að þeir séu að komnir undir á móti Hetti. Höttur hefur verið, Höttur sem sagt eru sem sagt á vestarönnu í íslensku körfubolta. Þeir eru búin að tapa 4 leikjum í röð. Mikið af NBA panningum LeBron til Warriors í skiptidíl fyrir Wiggins. LeBron er ekki að fara frá Lakers. Ok, hér fleiri spurningar. OKC er ekki að fara að vera meistarar. Rodman lélugu pappi. Já, hún sagði frá því dótturinn. Má sjá, fær John Paxson enga ást? Jú, John Paxson fær alltaf ást. Frá hverjum? Verður óttinn áþreifanlegur hjá mótherjum HK þegar að Hemmi Hreiðars mun hækka rómin í kortum. Já. Það er 100%. Af hverju hefur Auðun Blöndal aldrei verið maður ársins hjá tímaritinu Times? Ég held að sé reynda góð spurning. Já. Og eitthvað sem maður ætti að vísa til ritstjóru Times. Ég var að tala við Viktor Sveinsson á hann. Ég spurði hann, hver er maður ársins fyrir þér? Hann sagði, það er voðalega einfalt. Það er Auðun Blöndal. Já. Hann sagði, það er voðalega einfalt, það er Auðun Blöndal. Er ekki að segja hann að við hitt naglan á höfuðið þar? Já, ég held að og við vísum hann sagði, þetta er einhver einfalda spurning sem ég fengi í mörg ár. Það er Auðun Blöndal. Nú, innplay á íslenska körfuboltan. Já, fyrir maður íslenska. Sjáum hvað er að gera. Jón Kári Eldon er að kveðja svæðið. Já, klukkan að vera 9 og þá fer hann að heimsækja dömurnar. Það er eitt af því sem að breytist aldrei. Dömurnar fá heimsókn, slagja á stelpur, hann er á leiðinni. Hvað erum við með í Álftanesleiknum? Ég hef ennþá trú á Álftanes. Ég var að lesa í dag að Hjör er að fara í afmæli á Spáni. Já, vinsalasta fréttin í dag. Hvað var það? Það var mbl.is. Já, Ásgeir Kolbeins. Hvað er það? Það var frétt hjá Mörtu Smartland að Hjörvar Hafleðarsson var að leiðin í villu ammælið hjá Ásgeiri Kolbeins. Já, klárt mál. Já! Við höfum trú á KJ. Áhverju sendir enginn á mig? Nei, ertu ekki með neina netgrínar að vinni lengur sem sendar svona á því? Nei, ég vissi ekki á þessu. Þarna KJ er að fara að sigla þessum seðli heim. Fóruð þið á mínusin á Álftanes 3,5? Já, menn hefði trú á örugum sigur í Álftanes. Já, hérna er þetta. Þú byrjuð heldur 50 samlega í 2400 fermetra villu á Tenerife. Já. Og síðan eru svona menn nefndir hverjir eru þetta. Þinn besti vinnur Róbert Vestmann og á gestarlistum má meðal hans finna Róbert Vestmann. Og Hjörvar Hafleðarsson. Þú varst að fara? Já, þetta eru fréttir. Hugsa ég mér sem sko, Auðun Blöndal er ekki svona nefndu með nafni, hann er bara titlaður bara eftir fyrir blöðgengið og svo búm, Rúrik Gíslason og Hjörvar Hafleðarsson. Þetta er ísastórt maður, vá. Hreggviður Jónsson, vá. Bang. Já, það er bara þannig, menn liggja meitir í Halldór Smári er mögulega að koma inn á hérna hjá Víkingunum. Inter eru komnir í 2-0. Já. Guldspjald, rétt úrslit í hálfleik, fleiri mörk í vægsleiknum, takk, vill 98 tommur. Já. Hvenær ætlar að gefa þetta sjónvarp? Þetta er svaðalegt. Já. 98 tómur? Hvað fannst Hjörvari erfiðast að hlæja ekki að í bara að hlæja? Já, ég man ekki, þetta er svo langt síðan það var, ég bara man ekki hvað var eitthvað hella fyndið. Hjörvarleiðin í Dairy Party, nei, við verum að Hjörvar hættur að blanda koktela, já, ef menn komið með glagga og eitthvað, þá var ég til en það verðist vera alvarleg meðsli hérna í Víkingsleik. Er ekki Jón Guðni Fjólfsson? Jón Guðni að fara út af. Keflvíkingar kláruðu sinn leik í kvöld, skildu sigur á móti Þór Þorlákshöfn sem voru ekki með Jordan Sempúr. Keflavík. Grindavík að tapa? KR. Er Káringar að vinna? Ætli Jón Kári. Nei, slökum á. En var slökum á, 6,5 mínútur eftir. Þess vegna var Jón Kári að fara, hann var að bruna niður á meistarvelli og ætla að ná fögnuðunum eftir leik. Þorvaldur Orri líka í KR að eiga bara sinn besta leik í vetur með 20 stig og 7 fráköst. Það er minn maður, það er frábær leikmaður. Hann er búinn að vera off í vetur þannig að þetta er bara Já, en þú veist nú hvernig Þorvaldur er þegar vorið kemur, þá verður hann alltaf betri. En sko þeir eru búin að vera Tóti Turbo búin að vera frábæri vetur og ef að Þorri ætlar að taka þátt í þessu með Tóta þá er KR-ingar
Sýndu var þeim ekki allavega, gefin. já, þá er allavega úrslitakeppnislið. Já, Gigli Þannig að 8 mjög líka. spennandi. Er að fengu styrkinguna. Hvað með Petroköp að vinna það hættur undir? FCK hættur undir. FCK FCK er lentur lentur undir FCK lentur undir Byrju, hvað finnst mönnum að þessi NBA leikmaður Álftanes sé að vera pakkað af fertugum Obi Trotter Já, Leifur Hann er ekki búinn að spila í 1,5 ár. en Benjamin JJ Button, Neal- eða Obi Trotter. Já, hann er ótrúlegur en NBA-leikmaðurinn sem Álfnesingar fengu sér hefur ekki spilað körfubolta í 1,5 ár. Hvað veldur? Þannig að meiðsli. Já. Þannig að við skulum gefa honum, hann verður komin í standi í janúar. Þannig að, en Álftanes aftur konur yfir, þannig að, og hann er ekki það slagur, hann er allavega komið 15 stig. Hvort er meiri vonbrið á tímabilinu, bara tímabil Hauka eða ef Álftanes fær ekki úrslikenina? Álftanes er alltaf fyrir úrslitakeppni. Nei, ég var ekki að spyrja því, ég var að Já, spyrja hvort er þið meiri vonbriði? Tímabil Hauka eru konur Það hangi bara bláþræði hvort Álftanes fyrir úrslikenina eða ekki? Já, Álftanes er alltaf að fara að sigla í úrslitakeppni. Þeir eru núna hvað í 7. sæti, þannig að þeir hækka sig með sigri núna, íta sér svolítið frá fallbaráttunni, skilja þar eftir. Fallbaráttun var mjög spennandi, Höttur, Haukar og IR. Já. Og mjög Valur, sterkur sigur hjá það er Haukum að í skilja gær. Valur úr þessu? Nei, Valur er ekki í ykkur í fallbaráttu. Nei, þeir eru bara um Álftanes að komast í úrslikenina. Nei, Hvað nei, heldur, Valur sé var að taka deildamestaratitil? Nei, Valur er ekki fara að taka deildameistaratitilinn, en Eikóksen er að koma aftur, þeir eru protektor. Já, Hann er að koma aftur og hann gjör breyti liðinu. Já, það er ekki að spyrja. Það er bara Chelsea 4-1. Þetta er ekki gott fyrir minn seðil. Ég sagði þér að Er ekki Spánveri? Nei, ég var stóra á hann. Gujú kom með þrennu kom frá Barcelona Það er langt innkast. Látt eikast ég á Dabba inn og svo, það er séns hjá okkur. Það kom vítu úr Já. síðast Hvað er að gerast í körfunni? Þetta er bara fram og tilbaka, Álftanes, Höttur og Víkingar. Þetta var séns maður. Hvað sé, Álftanes Höttur Álftanes, Höttur, þetta er bara fram og tilbaka, Álftanes, Höttur. Ég hveti alla sem geta kveikt á öðru sjónvarpi heima hjá sér að horfa á hann leik. Það er hrikalega spennandi af því að þetta skiptir miklu máli hvort þú verður í 7. 8. seti Boring Það skiptir, þetta er nefnilega, það lið sem vinnu þann leik er svolítið að íta sig frá fallbaráttunni. Það lið sem tapa þessum leik er alltaf komin í fallbaráttu með IR og Haukum. Leifur, segðu satt, þú byrjar bara að horfa á körfuboltan í vor. Nei, ég horfi á undirbúningstímabilið. Ég horfi á yngreflokkaleiki, ég horfi bara á allan körfubolt sem ég get hort á, ég horfi á NBA og hefur þetta ekki tíma fyrir Euroleague en ég horfi á íslenska boltan og NBA. Sko, körfubolta áhugamann á Íslandi, þeir eru mestu steikur sem til eruð og það er sem ég þykir vænt um. Ég mæli með körfuboltakvöld á morgun ef fyrri hluti verið gerður upp í körfuboltakvöld. Mér finnst ekkert betra en að sjá eitthvað körfuboltatjatt eitthvað, ég brjála átt í dómarana, hálfviti og whatever, svo kemur alltaf, en áfram körfubolti. Og ég er bara svona eitthvað, hvað er aðeins? Þetta er svona eins og United hefur verið rændir á 94. á móti City og ég myndi bara síðan enda póstinn á, en áfram fótbolti. Já, við erum körfuboltafjölskyldan. Jafnt í hálfleik hjá Víkingunum. Eins og staðan okkur núna eru Víkingar á leiðinni áfram. Þetta getur verið stærsti dagur í sögu félagslega fótbolta á Íslandi. Það er að segja að Víkingar eru eins og staðan er akkurat núna í 19. sæti. Já, við erum að sjálfsögðinni. En er þetta gott fyrir íslenska fótbolta að bara Víkingar verði bara allt og ríkir? Eru þeir ekki að fara að dominera bara? Það verður ekkert þannig. Við þurfum líka aðeins að jartekja okkur með þessar upphæði sem við erum að fá. Það eru líka upphæði líka allavega 2 og öðrum liðum. Valsararnir og Blikarnir. Þeir eru líka. Formaður Stjörnuna sagði mér daginn að Stjarnan ætti nægan pening. Ég veit ekki hvernig hann ætlar að byrja að nota þann pening en það er nót til í Garðabænum. Ég var að nota þetta í körfuna því það er svo mikill Evrópupeningur þar. Bara nota þetta allt í það sko. Nei, en Stjarnan er íþróttafélag sem getur reynt við titla í fjölda greina. Heldur betur. Akkur getur Breiðablik ekkert í körfu? Já, þeir eru Íslandsmeistari í kvennaflokki og fyrst að voru búnir að vinna það þá bara Sá það í Garðanum. Mission completed. En við sjáum núna þegar Grindvíkingar eru allir fluttir í Kópavogi hvort ég er bara að rekna með að Breiðablik verði nokkuð stóri í körfunum næsta árum. Ég held að Breiðablik verði bara Grindavík. Ákveður skýrum við ekki bara körfubóltaliði hérna í Kópavogi Grindavík? Þeir eru með einhver yngreflokka sem er samheld lið Grindavíkur og Breiðabliks.
og sem bara það gengur bara nokkuð vel þannig að það verður væntanlega Undirstrikar það hversu góðar manneskjur Kópavogsbúar eru, hversu fast við höfum, hversu þétt við höfum staðið bæk við Grindvíkingana. Heimir Snær sem í stjórn Blika, hann tók bara á móti Grindvíkingum og bara opnaði dyrnar að Smárunum. Hversu stoltur er þetta að vera Kópavogsbúið þegar þú heyrir þetta? Ég er endar býð í Garðabæ. En ég get svo sem alveg hérna- tekið undir þennan streng og sjáum líka þegar Grindvíkingar þurfti að flugja heimilin sinn í fyrst skiptið og það var opnaður kórinn. Já, það var... Það var fallist Það vaknaði aðeins. Ég mitt sá Grindavíkur þáttinn í Smára bíó og þá maður féll tár. Já, féllu fullt af tárum. Maður sá það. Hefur Hjör hugsað að fá sér gleru eða kíkja til augnlæknis? Já, ég hef alveg hugsað það, en bara vandamálið þetta, ég er að horfa á skjá sem er svolítið langt frá, þannig að þú ert bara orðin gamall, er það ekki? Jó, þetta er samt alveg, þetta er pínu lítill texti. Ef þú þarft að fá ráðleggingar frá bestu augnlæknum landsins, þá hringir beint í mig. Það var enginn farið ofta til augnlæknis en ég. Já, er ekki komið tíma að Antoni byrja aftur með spinnerinn? En þegar það er aksjón hjá þér, hérna nafni, tekur að þig glerun? Þannig aksjón? Nei, ég tek ekki af mig glerun. Ég næði sterkari gleru. Tekur að þig glerun? Ég er með tvískipt gleru, þá næði þau, þá sé ég nær. Ég meina að maður bara svona þegar að gauðra sem er alltaf með gleru og taka sér gleru og líta þér eitthvað svo skringja nú. Ég fann að slást við sængina bara einhvern veginn. Hvað áttu mörg gleru? Í bara heildina. Já. Eitthvað náttúrulega er, maður er oft að breyta styrknum. Já. Þannig, ég get ekki sagt hvað ég hef keypt mér oft mörg gleru. Já. En svona sem ég róteita núna er svona max 2. Ég var orðin yfir 20 þegar ég fekk fyrstu sólgleru mín. Með styrk. Já, ok. Ég er með plus 9,5 á öðru og síðan er þetta eitthvað plus 8,75 á hinu. Þetta er mjög, Grindvíkingar að komast í fjara. Kemur rítið í næsta þætti. Við förum með þetta, eigum að taka 5 minútur meðan að það er hálfleikur eða Búlís, hvað segir þið? Eigum að taka 2 eða tökum 5 minútur. Tökum 5 minútur á pásu. Nei, 5 minútur, ekki 10. 5 minútur á pásu, Fiskur. Sendu shoutout á fans. Þú veist, það eru allir víkingsmennir allir á Ölver. Ég veit að þeir eru með stilt líka ykkur er þarna. Það er bara að kæla hels ykkur. Skistu á. 5 mínútur.
Það held ég að vera komin tilbaka. Það er eitthvað að gerast í körfunni? Leifur? Álftanes er einu stíð undir á móti Hetti, Höttur með boltan, Höttur eru að fara á vítalínuna þegar það eru 8 sekúndur eftir. Skoðan á myndbandinu sem var lekið á leikmenn síðan af Fjöri United-galum. Ég veit ekki eins hvað við tala um. Ég hef ekki séð þetta. Þannig að við erum með hörkuleiki KR Grindavík 95-95 og Álftanes Höttur 89-90. Höttur á línunni og Hattar með sitja vítið. Hvað? Með að mér í United-búningi? Hvað er þetta? Já, þetta, já. Já, þessi hver. Álftanes. Það er alltaf stutt í léttleikanu í United-unum. Þarna. Þetta er gott. Já. Hvað varst að þvælast þarna? Þarna var ég að fara í Deli-bakarið og heita vinkonu mína. En þú viðurkenna hann líka þér? Já, það er svona einhver, ég sé alveg eitthvað svona. Ég sé alveg eitthvað. Hvenær fumbluðu Barry síðast? Af því að ég var að tala um Viktor Sveinsson vinur minn. Hann var að tala um að fumble að Barry. Hann búinn að fumbla 2-3 í gennum tíðina. Náttúrulega Leifur, það eru 30 ár síðan hann fumblaði síðast Barry. Nei, við erum að fara í framlengda leik í KR Grindavík. Já. Og það er spurning hvað KJ hvernig hann snýr leiknum við. Fiskur, hvenær fumblaður Barry síðast? Fumble að Barry. Ég veit ekki hvað þýðir það. Það er að klúra einhverju heitri gælu. Vá maður, já, það er En svona í mínu gamla lífi. Það er mörg clear cut chances sem hafa farið algjörlega í súi. Ég viðurkenni það. Ekki ljúga. Ekki ljúga, Sofacam segir ekki ljúga. Já. Nei, það er bara þannig, menn allir hérna að bambóla Barry. En Nafli, hvað með þig? Nú ert þú búin að bara orðin mjög þekktu maður á Íslandi. Þegar þú fer niður í bæ núna, hvernig er stemmingin? Stemmarinn er alltaf góður og ég er að Jón Kára Eldon skólanum, ég fumblaði ekki Barry. Þú lokar öllu. Þú lokar öllu. Það eru margar spurningar hér hennar bardaga milli Tyson Fury og Úkraínumannsins Geðúa, hans hvað heitir Úkraínumann sem hann er keppaðið? Heimsmeistarinn í boxi? Tyson Fury á móti Maður er búin að sjá þetta Usyk og Dúi 3 stiga og klúðrar því. Hvernig er Hvað? Álftanes tapar fyrir Hetti. Hvað Er stendur það þú ekki út í hött? Það er út í hött. Er það ekki út í hött? Það er út í hött. Geðveikur Hvað, brandari. Hjörvar, hvað er þú svona boxjárfræðingurinn? Hvað er þú þarna? Ég vona að Tyson Fury vinni en hann er bara svo velskólar. Tottenham konur í 2-0 á móti Manchester United og Já, fóð bettið maður. Manchester United lendi í því að síðasta mark var rángstaða og þetta mark er líka rángstaða. Nei, engin rángstaða. Nei, þetta er engin rángstaða. Justin Mbjakane Álftanes fálað út á 26 Erum við ekki að fara að einbytta okkur að því bara verja FA-byggarinn? Jú, það snýst þetta. Það er svona meiri sjarmi yfir því. Já, ég er alveg saman á því. Kúlu, segja menn. Bullis, fóruð á Suljovic betið? Fóruð á pluss 2.5 á Suljovic? Tryggvi Jónsson spyr hverjir eru efnilegustu ungu leikmennir í körfunni í dag. Hvaða góðu leikmenn undir 30 er í körfunni á Íslandi? Undir 30, undir 20. Þá er Almar Atla, hann er örugglega efnilegast í Almar Atla, Tómas Valur, mjög efnilegi báðir í Bandaríkjunum. Svona þeir eru örugglega 2 efnilegustu leikmennir. Síðan erum við með aðeins yngri leikmenn sem eru mjög efnilegir. Kristoffer Breki sem Haukarnir hafa ekki getað notað í vetur. Sem er mjög áhugavert, hann er mjög efnilegur. Það eru fleiri spurningar. Það er bet one hérna, stjarnan mínu 75. Austurlandið með þungan hníf í jólagjöf til Álfnesinga. Ég verða jól á Álftanesi. Betti sem ég kallaði, mínu 7,5 á stjörnuna. Það er dottið Það er dottið. Sko, ok, bara segjum hlutina eins og þær eru, Leifur. Hvað myndir þú gera með Álftanes? Viltu Kjartan út eða? Nei, Kjartan er bara eins lengi og hann vill, en það er nú fréttirnar af Álftanesi eru þær að þeir eru að skoða bæta við senu leikmanni viðbútt. Þá bara vesla sinni í úrslíkum. Já, það er bara þannig þegar þú ert líka með fjársterka aðila á bak við lið
þá bara gerur Hvað aðilar er þetta? Brjánsi? það er aðalega S. Helgason Já, en hver er fleiri? Sól veitingastarinn Hafnarfirði Hjalti- Adon Jóðell Já, Hjalti í túkasir, hann að setja eitthvað í þetta. Hjalti Túkæs er að setja hellingspenningi í þetta Já, þannig að það er í raun og veru eiginlega bara allir sem eru eitthvað út á Álftanesi sem setja pening í körfuna já, þetta er svona þorpstemminga það er búið þarna 600-700 manns og það eru bara allir sem hafa áhuga á körfunni iðkendunum eru að fjölga yngri flokkonum og það er bara frábæra andi og stemming hérna og tapa á móti hetti og svona. já, það verður að segjast að þetta svona kannski hefur áhrif á jólastemminguna og er hægt að segja að jólinn verður bara ekki hátileg út á Álftanesi núna Daniel Ólafsson, ég kannski fæ Víkingsleikina ná því að það væri gott að sjá Víkingana því að það er ekkert að gera ég er með það, Mækararnir eru komin hingað, Viaplay er komið í lag. já. En getum við með hann hérna, getum við sett inn bara á hérna næsta píluleik. Suljovic Campbell er svolítið að fara bara straight down to the wire. Getum við skoðað leikinn eftir því? Á Suljovic? Já, vel gert. Það er nefnilega naglbítur þar núna. Það búa miklu meira en 600 manns á Álftanesi ha segir Dassi Dassarinn er ekki sáttu þetta komið nei, Álftanesi þetta er bara eitthvað besti staður samt á höfuðborgarsvæðinu nú þar vilja margir búa, það er gott að búa á Álftanesi held ég hægt að fá daily shoutout á Júla Mag kjöpi Júli Mag, byggarmeistari Hann er að fara í norska boltan og óna hann er bara í svona leiðtól hlutverkið hana og hann er að krössa þetta er talað í Noregi norska boltan fyrir og eftir Júla Mag bara máli með Júla Mag verður góðið þóra er talað norska boltan sko fyrir og eftir Júla Mag fyrir og eftir Júla en hann er góður í því að stugga við mönnum sem eru valdaðir og ég væri til í að færa hann niður í hafsendinu og Július við erum búin að gera Július í fulla grein fyrir því að hann veit nákvæmlega hvað sem til þarf til að ná árangri í þessu og hann veit að fótboltinn er ófyrirleitin þetta er mjög gott en það er eitt með Júla, hann er hrikalega öflugur ég væri til í að hann yrði færðunur í hafsend já Hjörvar Festingar Red number 1 farið í Hamraborg 20 ef þið viljið inniskóna góðu þeir eru allir að seljast upp þarna er nú besta spurning kvöldsins samt hvað hefur naflinn áritað Hjörvar þetta var hérna sko ég Hjörvar er ritstjórinn í þessu hvað? Nei, ég held að það er skautið með þessu hvað sagði hann? Hef ég áritað Jullus? Já. Ég er bara að svara því nei, ég hef ekki gert það góð spurning en getum við sett á hérna Williams Springer maður sjá ítt á hérna hvað getum við skoðað hérna svo maður sé þessu austuríski Bosníu maðurinn tapaði farðu á farðu á -1.5 á Williams það er ekkert að gerast í Víkingsleiknum nei, hann er svona í balansnum sko en svona, þú veist eins og fyrirhálfleikurinn fer á stað þeir eru aðeins að banka Tóti Turbo kom með triple-double í KR Grindavík Íslendingur og KR er að klára þetta íslensku leikmaður, bara mjög góður íslensku leikmaður 22 stig, 11 frákust 11 stóðsningar og þeir eru að klára Grindvíkinga enn í framlíkingu það er alveg 15-20 góður íslendingar í körfunni á ekki að ræða Dino assistið á Emirates spyrir Dean Henderson með assist á Emirates vellinum í gær á Mateta já Þetta er uppskrift sem maður séð áður langur frá Dino, hann er öflugur í löpunum heldur betur færi naflinn að kíkja með Hjör og Ólífa á morgun nei, ég er ekki að fara að Ólífa á morgun alls ekki ég er í leikskólanum, ég stend mínu vakt ég er í leikskólanum þú ert ekki að leikar í ádeginu nei, það gerir maður ekki maður skreppi bara til að vinna þú er fréttamaður og í leikskólanum þú ert, það er nóg að gera á kallinu það er nóg að gera á kallinu þessi hérna gæði hér, Lói Tómasson hvaða þýðingu hefur þessi stráku fyrir þig ég meina, ég á helling í þessu, ég og litli bróður minn hann ólst eiginlega bara upp í Kvistalandunni hjá okkur þannig að þetta er svona þetta er alveg, við eigum svolítið í þessum gæja hann er eins og Gauði Þóra, hann er ófyrirleitin og alveg sama hvað aðstöður hann kemur í
hann rockar þar alltaf hann er svona með hann er með svona óbilandi trú á sjálfum sér og alveg næsta verkefni sem hann fyrir hann fyrir í stærra lið hann mun ekkert víla það fyrir sér þannig að þetta er svona hvað maður að segja Luigi, virðingu á nafnið það eru spurningar hér áhitt að ræða KEF og peningaeyðsluna síðustu ár og engin Íslandsmeistaratitil í körfunni segir Eiður Guðnason Ertu hræddur við Keflavíkur samfélagið? Nei, bara alls ekki en ef að Remi Martin hefði ekki meiðst í fyrra þá held ég að þeir hefði orðið Íslandsmeistarar þannig að Ertu tala systkinin ef og hefði? Nei! Já, það er bara 3-0 hjá Tottenham en Keflvíkingar eru mjög líklegir núna í vor þeir eru með hörkulið og svona af favorites í kvöld það voru þeir einu favorites sem kláruðu sinn leik Keflvíkingar eru að hrökkva í gang núna líka, hvað var ekki fjórði leikun hjá Tyson Alexander NBA-kanninu þeirra Grindavík er að tapa á móti KR Grindavík að tapa á móti KR Já, bara favorites Grindavík voru favorites fyrir en leik Grindavík voru í 3. sæti og KR í 8. Sko, hafið þið áhyggjur af því ef að eins og núna Gregi Keli hann er kvalinn heima á þessari horfa á Víkingsleik bara að horfa á Víkingana að vera leiðinni áfram í Evrópu en munið ekki þýða það bara Breiðablik og Víkingur munið skilja önnur lið eftir Ég hlakka til framtíðarinnar ef að Víkingur og Breiðablik verða í sérflokki eins fáránlega hljómar maður vill náttúrulega alltaf hafa spennu í þessum fótbolta en ég er glaður ef að ég geti horft á næstu 10 ár og Víkingur og Breiðablik eru leiðandi í íslenskri knattspyrnu sko, alveg 100% ég er núna, maður langar svolítið að setja á live bet live betum, takk mig langar svolítið að bara dæla 100 eurum á að leikurum fari í jafntefli svona, mér finnst þetta að vera svona svolítið varfærið hvernig þetta er að fara af stað En er ekki kjöri bara að dæla á lask sigur þannig að þá getur fagna hamingjubetti já, það er reyndar alveg en ég ætla ekki að vera á þeim skónum í kvöld ég ætla að taka 100 eurur á exið Spurningu sal, hefur þetta áhrif á ráðningu næsta landsliðsþjálfara eða Víkingur fyrir áfram? Hefur áhrif á, þetta er frábær spurning hefur áhrif á næsta landsliðsþjálfara hvað gerist í kvöld ég meina, ef Víkingarnir fara áfram Það hlýtur að vera En gætur þú að sé þá fyrir að ef Víkingar fá allar hennar pening að þeir bara matsi allt sem KSÍ setur á borðið? Ég meina, Víkingar munu alltaf borga miklu betri laun heldur en KSÍ Við Víkingar erum komnir í þá stöð að við getum líka svolítið staðið í lappirnar þegar það er bankað á dyrnar hjá okkur með alls konar og ég treysti Kára náttúrulega 100% í því hann er að gera þetta rosa vel en ég held að kosti líka að leysa Arnar út úr jobbi. Ég held ekki að, ég held samt að ef Arnar langar þetta, þá munum Víkingar ekki standa í veginn. Já, auðvitað. Er hann ekki alltaf ungur fyrir þetta? Næ, 52 næsta ári. Og það er líka eitt með Arnar. Hann langar þetta. Og það er líka með Arnar. Við erum líka með, Arnar er rosalega góður í að besta unga leikmenn. Og þarna erum við með strákar sem er ekki alveg orðnir stálpaðir og ég held að Arnar því miður, ég vil náttúrulega ekki missa hann að ég held að hann gæti líklega kveikt í þessum strákum þarna sem eru á þessum aldri sem að Arnar hefur. En með landslið þá hefur ekki eins mikið tíma. Það er málið, það er úrslit strax og að implementara svona bolta. Ef að Víkingarnir farið hérna áfram eftir og skrifa söguna på nýtt, ef ekki að hringja í Kela. Bara gjössanlega hann er núna heitvots af Víkingarna Er Keli með heimasíma? Bara svona ef hann tekur ekki upp venjulega síman er hann ekki örugglega með heimasíma og ef að Víkingarnir skora 2-1 þá hringjum við í Ölver. Hvað aðstofar er þetta? Abíð Þótt, hver er þetta? Já, þetta er Aron Þórður, þetta er ágætt félagi minn hann er svona ungur upprennandi þjálfari hann bara segja Arnar hana til. Já, hann er í alls konar data og öllu ég þóri ekki alveg að fara með en þeir eru, ég held að þessu er mjög ánægð með hann er mjög metnaðarfullur fýr sko. Hann er að fylgist maður upplægi reyndar en hann er hérna. Þessi bólur hér, svartir sandar bjó ég til að því ég mótaður af öldunum kletturum og svörtu söndunum. Það er svolítið sangeri í þessum ból. Nei, þetta er kópóin. Þetta er kópóin, ég held að það var í sangerin. Býtu, þú varst alltaf að vinna í fiskvinnslunni í Sandgerði, var það ekki? Já. Við sjáum það á höndunum, má ég sjá. Nei, þetta er skrifstofumanna hendur. Já, ég sé að það er lítið sigg hér. Já, það er ekkert sigg.
Það eru 8 ár síðan ég tók síðustu vertíð. Að sjá, Kyrið þarf ekki að gráta. Þessi sænska jafnamannastefna sem UEFA hefur innleitt í Evrókeppni þýðir að íslensk lið verði áskrift þarna. Allir fá að fara áfram og Blikar verða þarna ári. Nei, ég held að sé. Boring, þú veist. Já, þetta er ekki rétt. Þetta er ekki alveg. Þetta er bara ekki rétt. Lask! Já, það eru 2-1 yfir Rángstað. Ef við sjáum til, ég er ekki viss um þetta sé að vera rétt. Ég held að Ég nefnilega sá ekki Rángstað. Nei, þetta er mjög tæft. Þetta er super tæft. Þeir eru að djóka. Þetta er super tæft. Má ég sjá, Já, vingarnir. jú, hann er fyrir Rángstað. Línuvörðurinn var viss í sinni sög. Jú, það var vel gert hjá hann að sjá þetta. Þetta er bara táin samt. Þetta er bara Þetta er táin. Rángstað. Þetta er Rángstað. Þetta er táin á laskaranum með fyrir innan. Nei, þetta er ekki brútal Rángstað. Viktor Rólur. Þetta er rétt fyrir innan. Hvað var að gerast? Kukureya 5-1. Kukureya sem verður í banni. Ingvar Jónsson meiddur. Er hann alltaf eitthvað meiddur í öllan ekki? Hvernig getur markmaður verið alltaf meiddur? Varst þú aldrei meiddur? Jú, reyndar. Ég hætti út á meðslum. Það var nýjað á mér. Ég var aldrei meiddur neinstað nema hnjánum. Hvað var það hnið? Sleita. Ekki að setja. Sleita. Nei, ég var aldrei á bæknum. En ætla hann sé að geta klukku eða hvað heldur þú? Nei, markmann er ekki að geta klukku. Hann er kannski bara aðeins að slaka á og bara aðeins að hérna, kannski satt að gera þetta. Það var einn markmann sem var með okkur víkingonu hjóra sem heitir Marmolejo. Já, Hann át klukku, hann bara borðaði klukkuna í morgum. Það er mesti kongur í sögu íslenska bolta. Marmolejo sem var líka í Víking Ólafsvík. Þetta er mesti kongur í sögu íslenska bolta. Hann var geggja, hann var þokkalegur á milli stangana, hann var svo böggandi, það var svo gott að Hann gerði alla geðbila. Þetta er bara Gjörð kongur. Muni Epic bjóða upp á Atli Þór over 22,5 mörk. Já. Hvað, í lengjadildinni? Já. Ég held að hún skora alltaf 23 mörk í lengjadildinni. Já. Sett hann á þriðju hæðina og hann stangar þetta inn. Nú, það er ótrúlegir hlutir að gerast á Epic Bet og ef við förum aðeins á Epic Bet og kíkjum aðeins á hana bardaga sem er hefjast í pílunni, Ali Palli. Já. Hvað er að fara að gerast þar, Nafli? Þannig, við vorum að setja á það, það sem ég var að... Þetta er svo skemmtilegt! Þetta er svo skemmtilegt! Þetta er svo skemmtilegt! Þannig er Scott Williams, ég var að sjá fyrir mér allavega, hann er að fara að vinna þetta með 2 settum. Og það er... Sakna ekki Pálshavars? Sakna þess ekki? Þetta er svo skemmtilegt! Þetta er svo skemmtilegt. En þarna er nú alveg tækifæri með Bully Boy. Það er jólakúlan. Herris, nændartirinn í gær líka. Býttu hvað nændartirinn? Það var nændartirinn, sástu það ekki? Nei. Hann var hollendingur, Kynst, ef við erum ekki að segja þetta villast, setti nændartir fyrir Sælar. hendi gútsitt nændartir. Sælar. Bara á 4. kvöldi, þetta er sko, sjáum við þetta. Sjá. Það er ekkit betur en góða nændir. Og svo higgar ekki, double 12. Þetta er svo skemmtilegt. Þetta er svo skemmtilegt. Klára settið og nændartir. Þetta er svo skemmtilegt. Þetta er svo skemmtilegt. Og sko, bara lætin í höllinni þegar þetta gerðist. Þetta er svo skemmtilegt. Hvað er að gerast? Þessi kongur Já, þetta er kongurinn. Og þú veist, það var einhver Rasma vann hann eða ekki? Jú, hann tapaði. En hann fekk 60.000 pund fyrir hennar nændartir. Og hinn fekk bara að fara áfram og við lítið hann, bara þú veist, þurfti að borga aðra hótelgistingu. Bara vinn-vinn. Já, sko, hinn hafði ekkert upp úr þessu, en síðan var áhörindi bæði, áhörindi Sal sem fekk líka 60.000 pund. Ef ég ætti ekki síðan svo að vinna á þetta, myndi ég ekki nennan fyrir aðra og þriðja umferða, því ég vil vera heima á mér á jólunum. Skilur hvað ég? Já, þú veit sem ekki jólabarn. Driving home for Christmas. Driving home for Christmas. Nákvæmlega, þetta var geðveikt. Geggja. Þetta er svo skemmtilegt. Nær Djuric að nýta súrefnið. Maður sé að hann að fá súrefnið að það í þessu leik. Já, hann er að vísa í viðtalið eitthvað Óskars í gær. Maður sjá, hvernig er súrefnið, hvernig er ítt á leikinn? Ég var að sjá leikinn.
Já, er ennþá 1-1 hjá Lask. Er ég hérna Við klúðrum Væri 1-1 ekki fínir stað? Jú, hún var frábæri. Robert Sigursson spyr. Lask með ykkur. Ok, sko, ég held satt sko Búlis að ég hef gert yfir eitthvað 5 mörkjum Manchester United en svona úr þessu lítur þetta lágætla út, eða ekki? En sjamur okkar að fokka mér upp. Já, ég En ég er nú nokkuð vissum að ég ætla að setja yfir 1,5 Manchester United mörk. Ég sagði þetta við nefnilega. Þetta er sem var að fara. Maður hefur alltaf mikla trú á United. Góðan leik United voru að skora, Manchester United að skora? munin. Já, bæði lið skora. Ég var búinn að segja ykkur það og það var hlegið þegar ég sagði það. Viktor Sveinsson setti á both teams to score. Skelvilegt að horfa á píluna og fá ekki. Já, skelvilegt að horfa á píluna og Sirksi að sjálfsögðu. Já. Sirksi skorar alltaf mörk, segir Daniel Ólafsson. Skorar alltaf mörk. Sirksi skorar alltaf mörk. Alltaf mörk. Sirksi skorar alltaf mörk. Sirksi skorar alltaf mörk. Alltaf mörk. Algjörlega. Nú En sko, erum við höfum við eftir kraft. Ertu í dogbrókinu núna? Ég er ekki í henni núna. Hún er heima. Hvað er dogbrókinu? Hún er hérna. Hún er þarna. En hérna eftir kraftaverkið síðustu helgi á Etihad, erum við eitthvað að gæla við endurkomu? Já. Erum við ekki að gæla við endurkomu? Við erum að gæla við endurkomu. Búlis, erum við ekki að gæla við endurkomu? Við erum í Mark Köpen 300. Hvað kom fyrir FC Kaupmannahöfn? Hvað er í gangi? Já, hvað er stöðullin á United að koma tilbaka? Við þurfum 11 og jafntefli. reikna þess líka út hvaða liði Víkingar mæta, því að 8-9 mæta 23-24 Jafntefli. Þannig að við getum séð hvaða liði, kannski eitthvað klára á chatinu sem getur reiknað, eða séð bara hverjum við mætum. Hvað er þetta? Við, þá meina ég Víkinga. Hvað er þetta, Gent eða Ljubljana? Eru þið aldrei litlir Hjörvar? Við förum á jafntefli. Við erum að fara að jafna hann leik. Já. Fara á jafntefli? Það er ekki já, Sirksi. Á Gent, það er alveg hræðilegt að mæta Gent. Já. Ég er alls tapaði Grindavík. Ok. Hvað er staðan í korfunni? Bara leikirnir eru búnir. Hvernig fóru þetta? Farðið við staðfest úrslit? Já, Höttur því miður kláraði Álftanes. Já. Keflavík fór létt með Þór Þorlákshöfn. KR kláraði Grindavík í framlengingu. Sigur Og Stjarnan KR. Við erum KR. Eins og staðinu núna þá eru Álftanes, Höttur og IR öll með 8 stig í 8. til 10. sæti. Sko, ok, og morgun er Valur Tindastóll. Já, og Valsmenn eru núna í fallsæti með 6 stig. Þannig að þetta er ótrúlega jafnt. Finnur þjálfari, er hann komið tilbaka? Finnur Freyr kominn aftur og hann er að sjóða eitthvað saman núna. Já. Og þeir er reyndar óhefnu með að Kári Jónsson, hann er meiddur. Hann er alltaf meiddur? Já, hann meiddist núna í seinasta leik. Hvernig er alltaf að vera meiddur í körfubolta? Má ekki snerta neitt? Nei, það er bara ég spila körfubolta, einu sem ég geri hendi bara einhvern 3-stiga körfum onni. Já, það er nefnilega skemmtilegt að segja frá það að ég hef farið í körfu með þér, Hjörvar. Og þú sást þetta. Og þú mættir á æfingu þegar ég var með augnablik í fyrstu deildinni. Og þú varst hrifinn. Og ég var mjög hrifinn. Frábær frákastari og íþróttamaður og hefðir alveg getað lagt körfuna fyrir þig. Já, heldur betur. Með auðvelda sem ég geri er að fá hann 1 fyrir utan 3-stiga línuna. Mér fannst þú reynda að vera bestur í að setja skrín út að þú ert svo þykkur. Já. Gæti ég þá verið góður með Hjörvari? Hann fyrir skrínið, lítill og stór. Og ég bara kasta honum upp á 3. hæðina. Heldur betur. Sjáum að United er að banka, sendingin í teik. Og skotrið framjá. Amad Diallo er mættur inn á og strax byrjar að láta til sín taka. Hann tók þetta Traori nafni í burtu. Hann hét Amad Traori. Erðu, það er annar hótt. Hann rekur fótinn í hann þarna. Já. Má sjá. Já, þetta er hótt. Já. Víkingarnir En þá í balans. Bruno með hotspinnu. Er Tarek að fá gult eða? Já. Þetta er heldur ekki svona brútal tækling hjá honum. Nú, Kæsir fiskurinn
skötuna sína sjálfur? Já, ég hef gert það nokkur sinnum, en ekki í ár, en við vorum alveg með bara lítinn gám og vorum að kæsa Veistu sjálfur. hvernig ég kæsi skötuna mína? Ég fæ eldri konu til að míga á skötuna. Já, það er nefnilega, það er algjör flökkusaga, en ef að Ég lætar og ég fæ, ég er að fá, Þetta er satt, þetta er satt. ég bý í Lundi og það er endalaust af gömlu fólki og ég fæ nokkra gamlar. Og hvað ertu með hana? Ertu með hana í skúrnum Nei, eða? bara með hana úti, bara Já, úti. bara bala. Það er míga á hana fyrir mig. Já, og fæ hann alveg vel kæsta á eftir. Vestfirningarnir segir þetta oft, sko, en ef að þú ert að gera Daniel Ólafsson er þannig, hann vil láta míga á þetta bara rétt á hann og setja þetta upp í sig. Hann kom til minn dag og hann sagði, hún er ekki nógu mín, þannig að ég ringdi hérna gamlan. Það er míga aðeins betur á þetta. Beint á spenna, eins og það segir. Beint á spennanum. Sjáum að United er þá að hóta öðrum. Víkingar fá Panathinaikos eða Gent. Hættum að kalla Víkinga Vikes. Þetta er eitthvað Euro Vikes. Viltu útrýma því eins og geggjað? Já, bara Víkingar. Þetta er bara flóknar. Já, ég segi Víkingar. Já, Vikes það er er leiðilegt. Já, þetta er samt svona hipp á kúli, ég missi þetta alveg út um mér, sko, en ég er alveg sammálaður í bara, við erum bara Víkingar. Ég kalla þetta eitthvað alltaf bara Víkingur Reykjavík, af því að yfirleitt ég heyri Víkingur, þá segja Mólusvík, af því að ég er, hvað er ég, vinnur. Það er svona best að aðgreinda Euro Vikes. Landsbyðarinnar, ég veit allt um það, en já, vækararnir, þú veist það, þetta er svona einhver stytting, sko. Víkingar Mark. Hartson komast yfir, það þýðir að Víkingar mæta Panathinaikos. Það er Hartson komið yfir, hann Sverrir og Hudson. Hann var að hokk túa þarna. Hvað er best að hokk túa sem þú fengið? Þetta er góð spurning, maður. Segðu, ég veit það, ef þú segir þetta. Já, það maður að fara aftur í... Sófinn veit það. Það er komið ég þeirra mika munir Amandi Jaló að teka boltan. Þvílík mistök á markmannurum. Þvílík þraut segja hér Amandi Jaló elta þetta uppi og tæklar hann inn. Herru, við erum með leik. Mistök voru að setja ekki á United Dömur og herrar, við erum með leik. Herru, in-game bet. Ég er búinn að setja á jafntefli. Hann hristir bara hausinn, hann á ekki svör, sjáum þetta aftur. Sending tilbaka á... Hvað, United Sjáu þið vinnu sem hennar í Amandi Jaló, eldir þetta uppi, flegir sér á þetta. Já. Herru, þetta er líklegt. Já, sjáu þið, sko, Amandi Jaló, þetta attitúti í þessum gaur. Þetta er gaur sem er búin að fara gegnum allt í þessu lífi. Já. Geðvegt að fylgjast með þessu. Bara forréttindi. FCK, eins og staðan er núna, FCK er liðið sem þið mæta. Tjúlega, það er allt og gott lið, maður. Það er ekki rétt? Nei, ok. Sjáum til hvað er rétt í þessu og hvað er rátt. Panathinaikos eins og staðan er. En er það ekki Panathinaikos eða Gent? Var það ekki 2 alltaf? Já, var það ekki þannig að 9 og 10 geta mætt 23 og 24? En eru... Er ekki einhver á chatinu sem er með þetta? Já, þeir eru með þetta. En talandum fyrir ekki FCK, eru Danirnir ekkert farin að kalla eftir Rúnar Alex í markið? Já, lítur að vera. Skillsmaster spyr, ætla stöðtömen ekkert að promóta naflan upp í lýsaran? Nei, ég hefndi halda að vera frekar degrading að fara í lýsingarnar eftir að vera á skjánum. Já, höldum þessi fyrir framhanskjáin. Höldum þessi fyrir framhanskjáin. Má ég sjá, hversu sterkt var að fá blöðurinn í Fossvogin? Hvalreki. Já. Svo er líka, ég sé að Hannes er þarna líka. Nei, hvernig, þú veist eins og það er Auðun Blöndal bara... Nei, þetta er bara það stórt. Þegar ég er fyrir sunnan hjá foreldrum mínum og ég er að lappa með barnavagnin og mæti blöð, ég fæ bara svona aðeins í magan. Þú veist, þetta er svo stórt að fá hann út að hann er þarna í London. En þú veist eins og bara, hefur hann verið almennilegu fólki þarna eða stjórnustælur? Það er nefnilega svo komið svo mikið á óvart með blöð. Hann er svo næs, fyrstu kynni, út af að maður er ofta að heyrta eitthvað blöð á djamminu, hann er bara eitthvað, þú veist, það er bara kjafta, hann er rosalega fín. Ótrúlega manneskja. Geggjað, vá, þetta er dásalegu maður. Já, hann er, og hann er fólki í Fossvoginu, hvernig er það að taka honum? Það sem ég hef heyrt að þá, bara þú segir að við köllum þetta sendingar. Já. Þú veist, þegar fólk flytur, þú veist, búferlum að þá köllum við þetta sendingar og þetta er bara örugglega einn besta sending frá því að bara, ég held ég var Róbert Vestmann flutti í hverju Sú sending Drop í Bitcoin í dag, eru menn búin að selja, spyr Víðar?
hérna Leifur, þú ert Bitcoin kallinn hérna, Nei, hvað ég held segirðu? að það séu allir að halda, það eru allir að býða eftir að Trump tæki við og hann og þá munir bandaríska ríkið halda á bitcoinum. Já. Það er blóðbað á markanum. Það er mæk á sófan í þessu umröði. Tjúvilega, þetta er leiðilegu dagur í dag. Það var allt rautt. Má ég sjá, að mark. Yes, Basak sé hér komin yfir 1-0 á móti Brugge. Var alltaf ánæður þegar að Tyrkjum gengur vel. Hvor með meira óra? Blöðarinn eða Gunni Birgis í leðujaka? Það er geðveik spurning. Ég segja Gunni Birgis í leðurinu. Þegar hann fer leðrið, sko liði ekki hans, þú finnur svona lykt, svona bara hálfri mínútu á hann mætir að sveið, þá finnur eitthvað leður lykt. Já, hann er að bera á jakkan líka. Já, hann er að bera á hann alltaf daga, áður hann fyrir hann, þá er hann eitthvað leður eitthvað út á hann. Það er mjög líklegt og þá er nefnilega, þú veist, á hérna, svona blómstra leðrið, sko. En hérna þegar voru... Þú finnur að þetta er ekta liður þegar að Gunnar Birgis fer í liður. Já. Hefurðu próf reyna kveiki í jakkanum, svona bara til að testa hann? Var að reyna kveiki í hún? Nei, ég hef ekki gert það. Nei. United hérna í svo. Sjáðu Garnaccio. Bruno tíjar hann upp. Þeir eru að banka. United... Var það Masuri? Nei, þetta var... Matsrái. Já, Matsrái. En það er rosalega við þetta að Bettir getur verið inni á mér, sko. Já, við settum á þetta líka hérna á. Larm komir yfir á móti Genk. Já. Það þýðir að Víkingur mæti annarkost Panathinaikos eða Ljubljana. Já. Það væri svo gott að fá Víkingar mæta Panathinaikos eða Ljubljana. Höldum ekki með Panathinaikos Víkingur? Það er svona eitthvað því við tala fyrir sjálf á mig. Já, ég sé Víkingur tekið Ljubljana. Sem Íslandsvinnur. Þetta var rétt, þetta eru 2-2 síta. Ætlar Hjörvar að móka flórin þessi jólin eins og hefðir hann? Já, ég verða að móka flórin. Elitan fer til útlanda á meðan er Dóttarfútból að móka flórin á Íslandi. Það breytist aldrei. Ríka fólkið fer alltaf til útlanda yfir jólin meðan eru við venjulega fólkið. Dóttarfútból og Naflinn að móka flórin. Já, við þekkjum ekkert annað en að vinna. Geta Búlis byrt yfirlit yfir utanlandsferði Hjörvars í ár? Já. Þetta er eitt kaldasta vegabréf sem hún finnur, sko. Það er annað að keli, það kólnar ekki vegabréf. Það er ekki kólnað vegabréf hjá þessum gæja, sko. Nei. Það gengur líka vel hjá honum. Já, það gengur helviti vel hjá honum. Má ég sjá, ég ætla að móka flórin buy low, sell high. Sammála því. Það er eigum við von á að á spegla mynda af ansposti kóklu úr og ofan ef Tottenham er sigur í dag. Nei, held ekki. Sjáum að United heldur áfram að banka. Já, Tottenham eru bara Þeir eru með þá í köðlunum. Er bólurinn enn til sem að þegar hérna sem Dokk var í þegar Gunni sagði að Arsenal er mestrar? Já, hann er til og það er í Hamraborg 20. Já. Hamraborg 20 er staðurinn. Það er rosalega bólur. Next to score United, já ekki. Já, hvar sjáum við þar? Er þetta ekki Bruno? Fá vítsi? Er Bruno ennþá inn á? Ég vona það. Já, það ekki? Já, það held ég. Sjáum að það er ekkert að gerast í vingisleiknum. Þetta er rosa mikið svona móð. Já, mikið aukaspyrnu, mikið stopp. Já. Minnst það búið að meira um að stopp í seinni hálfleik. Rosa mikið. Já, Bruno er inn á. Ég til að taka Bruno. Já, sjáu hann er með glósurnar hann Leifur. Já. Sko... Þetta er það sem við erum að tala um, það sem böggar hinn körfuboltaarminn. Hann mætir með glósir. Þetta er líka handskrifa, þetta er gamli skóli. Leifur tekið þetta körfubolt á dótan og stuð, þú veist, ok, NBA er handónið í dag. Alls ekki, aldrei verið skemmtilegri. Þetta er handónið deild. Aldrei skemmtilegri. Amerikanar hafa ekki lengur áhuga á þessu. Ratings er að hrynja. En heimurinn er að elska þetta. Já, jú. Heimurinn er að elska þetta. Þetta er algjörlega hryllilegt. Herðu, Dottið. Nei, en hvernig staðan í hérna hinnu? Ég farin svo mikið yfir United-leikin, er þið með... ég feg bara í, sorry. Mokstur hjá naflanum, ég sé að Matti Villa er komin inn og það er rosa gott að fá hann inn á miðjuna, þetta er svo mikið móð þarna, þannig að við erum komin meiri þyngd. Já, hvað er með heitra vegabrif? GB eða Keli, já, þetta eru tvö kólnar ekki vegabrif hjá þessum munum, sko. Komist þið á United-leikin? Nei, ekki. Það kólnar, veistu hver án að frasa þetta? Kólnar ekki við. Getur setja pínuna hérna, þeir eru allir með vikingsleikin hérna. Jói Múlakaffi. Já. Þegar einhver gaur segði, hann var í útlöndum og segði, það kólnar ekki vegabrifið. Já. Nú, það er að kæla þessi vegabrif aðeins, sko.
maður sjá, er Bólunars Gunnar Madsson, já, hann er Madsson, er Óskar Hall búinn að styðra sverðið, það er að segja, já, hann var alltaf að falla á eigið sverð og alltaf, góð pæling hjá Reyni, þarna, nú, við fylgjumst með leik Tottenham Manchester United, það er staðan 3-2 og Kobi Mainu er að spila eitthvað 60 fótbolta sem að menn hafa ekki séð áður, allt breyst eftir að hann kom inn á geggjaður leikur á Tottenham vellinum. James Maddison farin út af herri, hafið ég séð tölfræðina James Maddison á móti Martin Ødegaard í Premier League, það eru áhugaverð gögn fyrir alla áhugaverð bara James Maddison tölfræðilega mun betri leikmaður, hann er búin að vera góður undanferðið, svona kannski skástur í þessu Tottenham liði, leggur upp, skora mörg, alltaf mörg og sjá Hann er núna með að vingur helst ekki data. Erum við komið þangað? Það er hérna maður sem að lendi í flugi með Auðunni Blöndal, auðvitað var hann á fyrsta farrými en það kom á óvart það kom auðvitað ekki á óvart en það sem kom hann óvart var hversu almennilegur hann var við alla í vinnu. Já, þetta er nefnilega málið, hann er svo yfirvegar og svona hlýja eitthvað svona fylgir honum. Daniel Ólafsson vinur minn sem að engin veit hver er, hann Auðun Blöndal hitt hann og hann sagði sæll vinur og ég bara, Danni var bara wow, og hann sagði sæll vinur en þá, það er bara ekta Auðun Blöndal, góð manneskja. Og þá var bara Danni eins og smjör í höndunum á hann eftir hann sagði sæll. Já, það er líka bara, allir króksarar er þetta ekki allt góða manneskjur? Nei, það er ekki mín allavega upplifun. Svavar Birgis, góð manneskja. Hvenær kemur blöðarinn aftur? Allir að byggja blöðarinn aftur í sjónið maður. Það gerist eitt daginn. Það er bara, við erum að safna smá peningum því að Auðun Blöndal tíminn hans kostar. Ef ekki orðaði hann er bara. Ég heyrði að Rúrik Gíslason sagði eitthvað sem kúla er alltaf kúla. Já, kúla er alltaf kúla. Hvað haldi að æskast? Já, Sérklega brugge að jafna á móti Basak Shehir, herri strákar hérna. Gerir það ekki að vera vikinga gegn þeim en þá stærra? Já, heldur betur. Hvað er þið að heyra að æskas hafi slitið úr helginni? Viktor Sveinsson var eitthvað að tala að þetta væri 30 kúlur á mann. Þetta sé rétt. 70 mann! 70 mann? Ég bara... Þá hlýtur þú að taka bókina inn í þetta líka. Það er allt inn í þessu, búðinn og bókinn og skattar og gjöld. 70 milljónir. 70 milljónir. Það er ekki að koma með þetta heim í uppbygginguna. Þið er ekki að djóka, 70 milljónir á kjaft. En byrju, varst þú ekki að segja að Auðun hefði þjána meira hérna í Sjallanum fyrir norðan? Já, hann tók allt sjálfurinn. Þeir fengu Steindi og Egill fengur sitt gott 50 kallinn. Egill þurfti vantal bara frýtt í böðin. Svo blöðarinn, Egill fengur bara frýtt í böðin. Meðan var kóngurinn að telja. En sjá maður svona... United eru að fara að setja marka á. Þeir eru með á í Liggur köðlum. í loftinu. Herri, þetta var rosa, það var skotjögur rönd og hann bara varði til að löpa, þetta var reyndar skemmtilega varið. Já, en við verðum að halda áfram að reyna bara að lúðra bóltanum á markið, sama hvað það er á vellinum. Hvor er með meira aura, Leifur eða Naflin? Naflin. Hvað hendir Michael Smith í pílunni í dag? Herri, vann ég betti mitt með 180 með Rapid Ricky? Nei, þú klúraðir í. Seðlinn, ég stóð við mitt á seðlinum. En þú fokkaður upp þínum armi á seðlinum. Ég veit að hann setti allan 180. Já, hinn var á undan. Hinn var á undan. Nú, Jökull Kalió með Vestmann One hátíð í Hlégarði í kvöld. Þar er besti fasteignasali landsins, Svanþór Einarsson, ásamt fleiri Mosó brósum. Fáinn orð þetta frábæra verkefni Mosó og Vestmann FA næst spyrir menn. Já, hann er að fara að styðja, ég bara veit það. Hann er að fara að hjálpa afturöldingunni. Eru þið komnir með færiska númerið? Komnir með færiska númerið og að sjá. Þetta er svo lélegt skot amat. Hér er einhver að monta sig að hafa heitt naflan á Hax daginn. Mjög gaman að hitta hann, áttum gott spjall, mjög almennilegur, segir hann. Ánægð með hann, minn maður. Nú, Haxarinn, það er alltaf gaman að kíkja þangað. Já, fer Keli með í golfferðina?
Það var nú gaman að sjá Kel að taka því í golfi. Já, Keli bara ekki nógu góður í gólu, ég miklu betri. Sérstaklega þegar eftir ég lærði bara að taka 3-wood af teig, bæði þetta solid bara 210 metra áfram og geta einbytt með bara að njóta lífsins eftir það. Dræfirinn annarkvort 320 metrar eða allt til fjandans. Amat? Nei, það er ekki. Fékkstu nýjan Hásson? Nei, ég komið Answer 2 frá Ping. Já, það er eitthvað svona dýrt stöf. Já. Þetta er risastórt. Víkingar mega tapa einn staðan okkur núna. Það er samt lúðalegt að tapa á móti löskurunum með 10 mínútur eftir, þú veist. Það er ekkert lúðalegt það að vera að spila í sambandstildin eftir áramót. Skiptir ekki máli hvernig þú gerir það. Ég veit að það er alveg rétt hjá þér, en við erum samt með þá, við verðum að halda haus. En þess að 133.000 eurur sem fá fyrir jafntefli, það skiptir líka máli. Já, heldur betur, það er ekki tekið upp á götunni, sko. Nei, og rífur ekki svona peninga upp á götunni, segir fiskurinn og þú veist, þegar það kemur að elda fisk, hvað er besti fiskurinn að elda? Skemmtilegasti? Ég er hrifnastur af skutusel. Já, hann er góður líka. Mér finnst hann góður djúpstil. Vesti, nú spyr ég þig svona sem sérfræðingur, svona ofmetnasti fiskurinn, er það sverfiskur? Sverfiskur er geggjaður. Er það? Æðislegur. Sérstaklega S-batan og ég fótt Atlantsafs S-batan og svo er líka bara sverfiskur suður frá. Grillaður á kólum, ríkalega góð steik og bara aspast með. Ég bara smakka í Boston, það var ekki gott. Ég er alveg fyrir það var aldrei þorskur, það var alltaf ísa. Já, maður fær ekki þorsk fyrir bara seint og síðan mig. Nei, þú ert að tala um mjög harðan ísumann, ég borðaði ísu bara 2 viku á leikskólanum. Já, mikil ísumann. En hafa ekki tekið eftir í öllum mötunundum alltaf langa og keila. Já. Alltaf langa og keila. Ég get alveg sagt þér af hverju það er. Ódýr. Markasverðið á henni er oft bara í kringum, þú veist, rosalega, markasverðið kílóverðið á þessu er oft bara rosalega lítið, þannig að þú getur búið til rosalega peninga og dundra þess út í mötunni. Já. Herri, hann var einhvern sem sjá naflan á Pettersson svítunni og þú veist, umvafinn berries. Wow. Ég er ánægður með hennar, minn maður. Þú ert djúpur í þessum bransa, þú ert alveg single og alltaf á djamminu. Já, hvað ég annars að gera á föstudags- og laugardagskvöldum, er að heima í bingo, einn. Horfa NBA. Já, ég tek bara morgunin eftir. Ég tek lífið á kvöldin, svo tek ég NBA bara þegar ég vakna á morgunin eftir. Þá tek ég Boston. Er þetta hitt ykkur nú? Nei. Hvað strauir marga dúkur á helgi? Þetta er allt í snertilausnu. Menn er að byggja cook zone. What a cooking cook zone. Það er alveg mjög skemmtilegt, það er aldrei veitan. Ég var að reyna að búa til ykkur á nokkru dúllur. Já. Getur við að fara. Það er geðveikur skjár sem við erum að horfa á þetta. Það er geðveikt. Já. Hvert viljum við fara? Viljum við hvað viljum við gera? Ætlum við ekki að búa til eitthvað NBA Já, við varum að kíkja á NBA-seríu núna. Fá leif til að Það er ekki að horfa á NBA. Jú. Hvað eigum að fara? Eigum að taka eitt stóran að þessum við bara tökum. Hvað viltu við sjá í Boston Chicago Bulls? Það er öllum saman hinleikina. Farið sér leikir í dag ekki 150-130? Nei, alls ekki. Alls ekki, þetta er bara allur gangur ás. Þetta er fjölbreyttur körfubolti og skemmtilegur. Ég vel 76-69 leiki. Já, þú gæti. Hver karfa til? Gæti fengið það, en það er fullt af leikjum hann sem verður. Þú ert líka einn af þeim sem tala um það. Memphis, Golden State, það er hörkuleikur það sem mikið skora, 2 betri sóknarlega deildarinnar. Síðan erum við Atlanta Hawks, það er verið mjög skemmtilegir í vetur, Dallas Mavericks, Luka loksins orðin heill og er búin að vera frábær undanfærið. Hvernig líður 98 tómunum okkar? Ok. Já. Nafli, eigum að hendi tveir sprelli eigum að henda þarna í seðil. Þetta er Pistons. Pistons eigum að taka með forgjöf. 98 tómunar líf. Pistons með forgjöf. -45. Já, þetta er Pistons. Látum OKC Orlando vera og OKC er þreyttir eftir Emirates Cup. Tökum Charlotte moneyline yfir Wizards. Getur tekið með forgjöf. Charlotte er að fara að rústa þessum leik. Boston, látum þennan vera, þetta er ekki spennandi stuðlar.
En spennandi leikur. Ekki spennandi, Scotty Barnes sem meiddur hjá Toronto. Þetta getur verið spennandi leikur. Houston með forgjöf. Mér finnst þetta alveg mökkleiðilegt en Otto Helgason segir afgreiddi naflan í fríöfninni fyrir að fá mánuðum síðan. Hawks taka Spurs. Tottenham 4-2. Hvað segir Otto? Hann segir og Phoenix tekur kom skemmtir og óvart hvað þessu almennlegu var. Já, ánæminn, Vestlæsi nú og Salgeti, það er auðvitað sjálfsög fyrir vinnuna, maður mætir alltaf með Salgeti að leikskólan. Það er eitt sem segir þetta, eitt sjátt mann ásins frá Dr. Fútból í Lúkás. Já, ég þarf að velja mann ásins, ég ætla að hugsa þetta aðeins. Er það ekki Stefán Einar? Á Íslandi. Eftir kosningasónið. Hann var mjög góður þar, ég sammála því. Hvort hefur fiskurinn fumblað fleiri berries en hér sjáu þið Já, þetta er NBA-seðlinn. Slippið. Já, þetta er bara, já. Og hvort hefur fiskurinn fumblað fleiri seðlum eða berries? Ég veit ekki hvað. Ég veit ekki alveg hvernig ég á að túlka þessa spurningu. Ég held að ég samt, ef ég fæ 50-50 þá held ég taki bara seðla. Svo eru menn að rífast í chattinum blöðurinn með Sixpence versus Arnar Sveinn á B5 tímanum. menn það er bara, menn eru þvílegt að rífa sko. Sá rauði var segur sko. Rauða ljónið? Já. Pirraði marga, ég veit að Hjörvar, við verðum eiginlega að heyra í Kela. Sonny beint úr hotspinnu. Það eru tveir líklegir, sjáu þetta. Þetta er Tvö mörk í fyrir hálfleik og hvað, 1-0 staðan í hálfleik og hver fær spjald? Sarr, fékk hann spjald? Þannig að það er rauninni bara það er enginn að skora í Lask. Ef að Lask Víkingur fer 1-1 þá eru þessi tveir og hvernig ætlum að velja á milli Ella Grill og BB King 45. Þetta er eitthvað tvö flottustu nickname sem ég séð, BB King 69 og Elli Grill 45. Mér veist þetta alveg grótart af EHF fyrir aftan nafnu sitt líka, það var einhverjum náðan. Já, en þetta hlýtur bara að vera coin flip í beinni. Já, við verðum að gera eitthvað svoleiðis. En Nafli, hvað hefur hitt á flesta NBA-leiki á sama seðlinu? Menn segja að BB King verður að vinna. Hvað hefur hitt á? Já, hvað hefur náð mörgur rétt? Ég á ekkert svona, ég á engar svona glory NBA, svo ég er svo lojal bara Celtics. Það er ekkert, ég á ekkert einhvern langan, stóran seðil. Herru, hvernig var þetta mark? Var bæinn dýr í einhverju ævintýrlegu fokki í þessu hotni? Ég sá þetta ekki. Maður sjá. Ef við getum fara aðeins tilbaka, ég ætla að fá að sjá þetta mark sem að Tottenham skora. Þessi góður, hann er... Hvað, erum við bara búin að gjamma eitthvað NBA með? Já. Hann er hotni. Já. Það voru með 2 markmenn í United sem gefa mörk. Gísli Gotti, Víkinga líklegir, Djuric út í hotni. Alltaf að spila bæinn dýr. Nei, hérna ónana. Já, það ángurís. Þetta er, maður sjá þetta aftur. Það er náttúrulega ekkert... það er ekkert varið þessu... Maður sjá þetta. Af hverju ekki, er ekki varið þessu? Maður sjá þetta. Já, þetta er maður sjá. Þetta er rosalega lind. Maður sjá, maður setur eina hendi. En hann liftur olbónu svolítið hátt upp. Markmaður náða. Já. Ég held að sé alls þar samt annars þar er þetta aukaspinna. Þegar þú bara með hendur á lemur og getur ekki aðtarnaði. Stuggar við honum alveg big time sko. Þetta er samt hrikalega lind. En já. Hann lætur bara geta sig. Bara hann á að taka meira að þóra til í tegnum. Það veit hversu góður Andri Onana er núna. Já. Þegar maður sér þetta. En þú veist það, já, það hefur engin áhuga á þessu. Hvað er að gerast hjá Víkingunum? Laskararnir. Er voru að biðja míti? Nei, þetta er rétt fyrir utan. Var það leikari? Þetta var fyrir utan, það hefði ekki verið glað. Hver er að fara að missa á næsta leik Víkinga? Kalli á þakkinu og hann er út af. Hann er að fá rautt spjald. Ég var hólk á 1-1. Ég er löngu búin að Er þetta rétt að Real Betis og Víkingar mætast ef þetta er svona? Það er allt frosið, það er eitthvað mark í gangi. Og eru Víkingarnir ennþá safe með... Nei,
Já, en ef að laskararnir koma marki á. Ég held að Víkingarnir séu samt ennþá inni að það ekki. Þó að þeir tapi, þá þeir inni. Það eru nokkri leiki búnir. Þetta sko, þó að Kalli sé að láta reka sig út af þarna, ég er Þetta var fyrir utan, ég er samt pínu sammála þessu broti einhvern veginn á margan hátt sko. Samt á gulu, en ég held að þetta sé professional hjá hann. Já, Víkingarnir eru inni með 8 stig ákvörðat núna. Það er búið, nei, þetta er aftur inn. Það er bara dangerous attack. Sjá, Víkingarnir. Það er vont að missa Kalla í næsta leik ef hann verður. Víkingarnir skalla frá en sækja laskarar. Þetta eru hörku úrslit, ég menna þessi. Það væri rosalega úrslit. Lasker bara úr fyrsta styrkleikaflokki. Sko. Já, þetta eru unbelievable úrslit og er það eitthvað rosalegt? Það er líka bara að fá Real Betis. Já, nóga að tapa, gott fyrir Europa League sætið segir nóga að tapa, þeir voru náttúrulega komin Já, voru ekki 2-0 yfir á. En er ekki jafntefli núna, er þetta ekki búið að tryggja íslensku liðunum auka? Jú, er ekki Víkingar búin að tryggja það með þessu? Við erum komnir upp fyrir þröskuldin og núna fáum við Europa League annars, það var komið fyrirleikin. Það var komið fyrirleikin. Fiorentina eru búin að jafna. Já. Hvað segirðu? United 4-3. 4-3. Erum við að fá leik þar aftur? Erum við að fá nokkra mínútur upp og þar? Já, verður ekki að sitja á það. Það hlýtur að vera góður upp bótatími. Já. Hljótum að fá góðan. Johnny Evans maður ekki. Hvað er mikið eftir? Það eru 1,5. Já, en við gerum nú ráð fyrir að uppbótatíminn færi nú alltaf í 7-8. Sko, þeir skall ekki eins og aftur á honum markmann. Nei, þeir treyst honum enga megin. Já. Þetta er Ljubljana eða Betis. Ljubljana eða Betis. Já, það verður betra að fá Ljubljana, ef við ekki ná. Það eru Víkingur að fá rautt spjald. Já, það er langt síðan, þú ert langt eftir. Það er löngu komið, sko. Helviti sófinn afsikið þetta. Má sjá. Sófinn Kom að setja á þetta. sofnaðan í sófanum. Rautt nummer 2. Já, 9 og 10 mæta 23, 24 og svo framins. Já, Emmett. Sjá, hey, come on. Hvað tekur Við verðum að fá- Nafli, hvað tekur í bekk? Ég tek hvað er þetta, 20 stöngin, 60. 60. Já. Það er flott. Ég hef tekið mest 150. Það er að taka núna ef við myndum fara bara í fyrramáli. Já, ég tek svona 110 Eða það? og kjötinu. Einu sinni. Nei, já. Ný komin úr aðgerð við brjósklósi. Já. Það ekki kannski 60. Þetta breytir svo til leiknum. Hann fer í fátun honum. Veitu? En við hljótum að Nei. Nú, Víkingarnir, það eru 2 mínútur eftir hjá Víkingunum og Laskararnir eru að herja á þá. upp með því Þeir eru, hérna. já, laskararnir eru. En sænska ræfil. Já, ræfið þessi braut í markinu. Laskararnir hafa samt ekki fengið séns af einhverju viti í þessu leik, sko. Nei, en þeir samt skoruðu mark sem á dæmta af, náttúrulega. Já. En ótrúlegu vardarleikur hjá Víkingunum. Ég er rosalega ánægð með Víkingana. Þeir eru, þú veist, það er oft þessi litlu atriði í varnarleikur sem hafa orðið okkur að falli. Þetta er búið að vera rosa flott hjá okkur. Já, við erum að sjá það, það er svona vitleysa að það er að fara að gefa meiri upp á þetta tíma. Sænst. Er það ekki bara skrítið að hann sé ekki ball? Já, mínút eftir í þessu, örugglega. Já, það lítur að vera. United fær 1 séns. Svo verðum að fylgjast með Víkingunum. Já, 1,5 mínút eftir. Ég er alveg með hjarta í buxunum hérna, sko. En heldur þú brottið niður eða þeir fara áfram? Ég get bóknað en við brotnum ekki. En við förum áfram með töpum. Williams. Þú heldur þú fellir tárið eða þeir fara áfram? Sjáum að til eftir 1,5. Já. Eru Víkingar í sók? Víkingarnir í færi. Skot framhjá, en vel gert að klára sókuna. Vækararnir. Það er mark. Vækararnir. Hann skorar. Þetta var sénsmaður. Það gefur. Já, þetta var Sófamur og eftir okkur hérna. sjá stemninguna hjá Víkingunum. Sjáu Víkinguna í Lins. Þeir eru Upp í stúkum að sjá Hafnir já. Nafli, spilar ennþá padel? Ég mjög lítið það er alveg svolítið síðan ég fór í padel en það er mjög gaman í padel. Já. Getur við hringt í þessa gæja sem eru 2 eftir og
Og láta það fara live í eitt og er. Ef við gera, var það hægt það? Hvernig gerum við það? Hvernig þetta ringi 2 menn? Það er best. Já, get ég addaði minn í eitthvað svona eitthvað chatgrúpu eða eitthvað? Nokkra sekundur eftir Og í þetta er búið Vikesleiknum. Þetta er búið í London. Tottenham að fara áfram. Ákvörðun að hafa Onana ekki í markinu. Það er byrjuð, vá, Rúben Amorim fagnar hann rosalega. Vækararnir eru að fara áfram. Við erum víkingar. Víkingar. Eru víkingar? Já! Er hann brotnaði? Hann er algjörlega. Röggi fiskurinn brotnaði. Já. Það trúir þess ekki. Já! Það trúir þess ekki. Sjáu þið Sölva Geir Ottisen. Sjáu þið maður. Sjáu þið Sölva Geir Ottisen. Ég er búið að hringja í Kela. Þetta er svo stórt. Já, ég veit það. Þetta er pínu tilfinninga þrúkið. Vá! Þetta er svo skemmtilegt. Þetta er svo skemmtilegt. Þessi meistarama. Þetta er svo skemmtilegt. Vá! Hjörvar að hringja í Kela. Ég var að reyna að heyra. Já, bara hringjum strax í Killa. Hringjum í Kelan og sjáum hvernig þetta er allt saman. Þetta er rosalegt. Víkingar nær og fjær. Til sjávar og sveita. Til hamingju. Má ég sjá. Þið eru að fagna 1-1. Já. Víkingar eru komnir áfram. Ekki svolítið spes. Þetta er risa. Þetta er risa stórt. Nafli Við sjáum, það eru tveir gæjar að berjast 98 minútur. Live í eitt og er. Taka á Það er live. rosalegt. Hvað heita þessi menn sem að eru 2 efstir? Má ég sjá það aftur? Strákar, getur við ekki hringt í þá bara á Twitter býður Hvað upp er á í dag Bjarni Ben að vinna þetta? að séu síntum. Þetta er rosalegt. BB King Þetta er svo skemmtilegt. Þetta er svo skemmtilegt. Þetta er svo skemmtilegt. Þetta er svo skemmtilegt. 108 stöndum upp, segir fólk. Já. 108 stöndum upp. Stöndum upp Fyrir Víkingum. Stöndum upp fyrir Víkingum. Stöndum upp fyrir Víkingum. Stöndum upp fyrir Víkingum. Víkingur! Þetta er rosalegt. Víkingur! Shit. Ef að heyri heldur skilur Já, fá hann að línuna. hann er algjörlega brotin og greið. Sjáum hvað Hrafnkell segir. Heldur þetta sé eitthvað áfallega streitur öskur? Auðvitað er þetta ömurlegur dagur fyrir hann. Sjá, þeir eru að leiðast hérna. Þeir eru að taka. Hún verður samt Davíð að vera Atlason er komin í Já, ég lasktreyjuna. verð ekki það. Má sjá. En er hægt að láta hérna bróðir Djúrits bróðirinn sem er duglegur á X-inu, er ekki hægt að láta hann hringja í Kela? Já, blessa, byttu aðeins, hann er hérna. Hvar er Kili minn? Má sjá, Kili, ertu hérna? Ég er hérna. Já, hvað er þið? Jæja, Víkingar eru komin áfram í Evrókefni. Við ætlum bara að fá, þú varst að hate-watcha leikinn fyrir okkur. Hvernig líður? Ég var að mála bæðið heima og var eitthvað leikur eða? Þessi, já. Hvað, 50 dagur? Nei, hérna, takt okkur aðeins í Hvernig fór gegnum. ég á 50 dagur? Hvernig fór ég á United? Það var geggjaður leikur reyndar. 7 marka leikur, algjör veisla. Voru þeir ekki? Já, ok, var ekki þarna Evrópudeildin í þessari viku það? Nei, sko, takt okkur í gegnum. Ok. Víkingarnir fóru áfram, skrifuðu söguna. Bara takt okkur aðeins í gegnum þetta vikingsæfntýri. Ég var að vinna á einu viking og það var allt borgað í topp og ég byrði bara fleira að hringja og nót til í þessu gæðum. Já, en bara, þú veist, Víkingar, þeir eru endur skrifuðu söguna. Takt okkur aðeins í gegnum hvað þetta þýðir. Bara frábært hjá þeim, vel gert. Pappi er vikingur. Svo það eru tengingar að bakkina, ég er mála með viking líka. Já. En ertu brotinn? Nei, alls ekki. Nei. Ég er líka bara svo þakklátur fyrir ykkur. Þetta þýðir að Arda Gunnlaugsson er þjálfari ársins. Ég held að hann sé að skríða þar þó að, þú veist, með fullir í virðingu fyrir Dóra, hann náttúrulega gerði þrekvirkið hann. Já, en þetta er náttúrulega rosalegt og Keli, þú berði vel.
Algjörlega, en Þórir Hergils, er það ekki eitthvað? Nei. Já, við erum að tala um Við erum að tala um Ísland, hvað hefur gert Tölum um boltan. En Williams var að klára píluna, hann bettið sem ég setti með Williams, það datt. Hann var að klára það, en já, við erum að sjá það, Glódís Perla, íþróttamaður ársins og Arda Gunnlaugsson, þjálfari ársins. Nei, ég held að það verður Þórir. Það? Þórir Helgisson, talar hann íslensku? Ég veit það ekki. Er þetta svona Bjarni Tryggvason, mun eftir honum? Hann talar ennþá íslensku en 11 titlar á 15 árum. Já, en svona Besti samt Íslandi, Erlendi er Kristján Jóhansson. Það er staðfest, Víkingar fá Panathinaikos eða Ljubljana. Við verðum að fá Panathinaikos. Hvenær vitum við hverja þeir fá? Staðfest. Getum við spammað könnun vísus með tillögum Hjör sem mann ársins? Já. Hvernig væri það? Kæmi alveg til greina. Já. Þú ert alveg aðna inni. Ég áður að vera maður ársins. Það er svolítið. Hvað? Já, þetta var vel gert. Þetta var mjög gott. Röksinleikarinn. Herru, með þetta 98 tómu tækið, það eru 2 sem voru með þetta. Sem voru með þetta. Það er einn dúel á morgun hér. Já. Bara fá það á hingað. Vídeó. Wow. Herru, ok. Danni, þið þurfuð að reynsa þessu að fá þá 2... Ok, geðvitt. Allt í vinslu 98 tómundar, þær fara út og allir sá pakki sjá en gast ekki rikka þetta þannig að Gunnar Birgis myndi vinna þetta hann ekki með bara 24 tómur sjónar 42 Panathinaikos staðfest en það? eða Ljubljana já til hamingju Víkingar svakalegt afrek segja menn hér til hamingju íslensku fótbolti áfram fótbolti Viktor, kona hennar hringja Já, segði þetta sími minni döður. Já Hæ, herruðu, síminas Viktors döður Ok hún skilur þetta Viktor getur verið brellin og bröndóttur algjörlega, herru, getum við sé stöðuna í Conference League bara beint á skjáin bara fá stöðuna í Conference League, hér er hún og það er Chelsea, til hamingju Chelsea stuðningsmenn ótrúlegur sigur í konferensdeildinni hjá þeim og eru Chelsea stuðningsmenn að syngja deildarmeistarar, já deildarmeistarar já deildarmeistarar já deildarmeistarar herru, byrju, ef þeir hefðu tapað þá hefðu þeir farið inn þá hefðu þeir farið í 24. setið en þarna þeir ná jafntefli ná peningunum og komast áfram 7 mörk 8 fengin á sig svo er bara svo mikið að góðum framistöðum í þessum leikjum með Víkingunum það er bara bara út á velli hvað eru margir að fara úr þessu Víkingsliði núna? Gísli Gótti er átt út hvenær fer hann? Janúar, já, ég held að þetta sé norski gluggi en Karl Friðleifur þeir hljóta á Danna Hafsteinsson hann er alvöru vara líka en eins og ég sagði áðan núna geta Víkingarnir svolítið staðið í lappirnar með vílu og díli Pilla hvenær droppa Fraud Zone með Altanes B What's Along The Fraud Zone þetta algjört fraud þetta dæmi Altanes Nei, slökum á það er búið að lofa auka leikmanni núna fyrir í janúar ég elska munin á on-air Leifi Árnasyni versus off-air það er hanskar hann á milli það er einhverju hanskar ok, eru peningakallanir í Álftanesi eru þeir að leita til þín? Nei, Hjalti Túkæs og Gylfi þeir eru nú bara, ég hugsaði þessu bara byrjaði að smíða eitthvað stytta á KJ út á Álftanesi þannig að það er ekkert það er engi fíl í gangi en taktu þá eins KJ út þessu hver er hérna svona hvar liggur þetta lélega gengi Álftanes er það í bræðrunum? Herði og Hjalta? Nei, þeir bara
þeir bara voru með mjög lélegan Kana til að byrja með sem Það er er út af Kjartan er svo góð manneskja hjólað í Kana. Kjartan er svo góð manneskja, hann hélt honum allt og lengi síðan er núna konum með Kana JJ sem er búin að ekki spila 1,5 ár um 15 stig, fála út eftir 26 mínútur hann mun kom miklu sterkari eftir áramót og það er bara tækifæri þeir eru búin að tala að þeir ætla að bæta við sig 1-2 leikmann í viðbót Það er verið að tala það hér að tap hefði þýtt að Vingar hefði mætt Shamrock Það hefði kannski verið bara skynsalegt að tapa Já, má ekki hugsa Já, Nei, má ekki svo en 133.000 eurur það er líka skiptið máli Við tökum það Heldur betur Hver að fá við Twerk Zone með GB og Tómas Steindors Twerk Zone það eru tveir skorokkar Nú, dregið á morgun Víkingur fær Panathinaikos eða Ljubljana Þeir eru búnir að tryggja sér 5,6 eurur Er það svo mikið? Total prísing Total, já, þeir fá svo mikið fyrir stig og sigra þetta er ótrúlegt Þeir eru sítaðir í fyrstu 2 umferðum næst Vel gert, lóksins Það er gaman að fá svona geggjað inn bara komið með allt inn Röggi hefur engan á þessu körfuboltaspjaldi Nei Ég skil þið bara mjög vel Ég skil þið bara mjög vel Ég er bara rosalega sæll og glaður með lífið og tilveruna í dag Verður sjón á Boxing Day? Já, það verður dogsjón á öðrum degi jóla Mætir Auðun Blöndal Get ekki það Mætir Auðun Blöndal er allra pæli Hvað er svona, þegar þú ert að reyna að draga hann í þáttinn hvað er það fyrsta múfið sem þú tekur til að hitta? Ég segi alltaf bara, hvað segir kóngurinn? Og hann elskar að kalla kóngurinn Já. Og þá bara mýkir hann aðeins út frá því Hann segir eitthvað allt stugglað, bara hvað segir þið? Kúla á borðið Já, við setjum alltaf kúla á borðið Já. Það er bara í kass Herri, má sjá Þarf ekki að ræða Mílos, ex-þjálfara Breiðabliks og Víkings sögur segja 400 í árslaun 0 tax Nei, meira. Mílos, hvaða lið er hann að þjálfa? Mílos Mílosevits, hann er út í fyrsta dæmanum, UAE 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 Já. Ég held að hann sé að slíta rosa flottan penning þar Já. 28k eurur fyrir hvert sæti Já, sem Sjá við vinnum. þarna, þetta er sneið á blikana Má ég Já. sjáið þetta samanstætti 2023 versus samanstætti 2024 já, það er ekki nema ára á milli sjáið, þetta er bara ár á milli já. sjáið hvað er hægt að gera bara með að vinna í sínum málum Drengirni vita það að þeir geta náða ára Sigurður Siggi Bullis að hendi þetta með hnífinn Guðjón, hvað segir Guðjón við þessu? þetta er sneið En bara sjá þess að Ég tölfræði er að spyrja Guðjón, hvað segir Guðjón við þessu? 2 mikilvægastu orðin í íslensku fótbolta Ingvar Jónsson sjáum við Já. 18-8 þetta eru 2 mikilvægastu orðin í íslensku fótbolta Ingvar Jónsson Við vorum líka almennt þéttir í þessari þetta er bara, það er okkur ekkert mikilvægar í íslensku fótbolta en Ingvar og Jónsson Já. En hérna, við syngjum alltaf Markmaðurinn heitir Ingvar Hann er fullkomin eins og ég Hann er líka bara, þú veist, þessi tölfræði hérna sem er upp á skjánum hérna 2-2-2 og andstæðingarnir sem eru búin að vera að mæta þetta er þrekvirki strákar. já, engin spurning Já, það verður bara hrósa því sem er vel gert Nú, er einhver dagsetting komin á heimaleik Víkings í umspilni? Já, hún er klár þið getur bara kíkt á Conference League þetta er einhvers staðar það er mjög auðvelt að koma sér verða að sjá hvenær nú byrjar einhver leiðindi milli Víkinga og Breiðabliks Ég er alveg til í það, bara bring it on við bara sína en þetta skilti hérna 2-2-2 Svo sjáum hvenær áðurum við kveðjum þá ætlum við að skoða hvenær 16-lega úrslitin eru Bully Boy mættur í höllina Þetta er hérna að vera kynni núna 13. Að vera- februar já. heima 13. februar heima Og the millions around the world that are watching Þannig að taka það núna Former world champion Svo er það NBA líka NBA á eftir Það er Já. komið selar, ég follow ykkur Já, við Leif, hann lit Boston lengi vera Þannig ég hef ekki það áhuga er á ekkert þessu. valjú í því Að Jason Tatum 30 stig plus myndi að drepa dokka fá stóra lú í setti hver er stóri lú? Er það Maggi lú?
Ég held að það sé Lúlli. Nei. Já, Stóri Lú Lúlli Garbaðingur. Mónakó. Lúðvík Jónasson. Lúðvík Jónasson, hinn eini sanni. Og sjá móti ekki takk, spila 13. februar, nákvæmlega. Þetta eru ógeðslega gott chatið hjá okkur. Gott chat. Tjúrgarnir voru að klárast, þannig að allir leikir búnir. Þetta er staðfest bara til Nægos eða Ljúblíana. Þetta er staðfest, þetta er endanlega staðfest. Endanlega staðfest. Síðasti leikurinn var að klárast í þessu Djurgården mann sinn leik var það ekki. Geðveikt á naflinn betta á senasta píluleik kvöldsins. Ertu með betta á senasta kvöldsins? Er það ekki bara Erum við að sjá fyrir okkur Bully Boy straight sets? Já, ég var að sjá fyrir okkur. Þarna er spurning hvort að þetta taka ykkur allt henni spjö í aðlið hjá KJ. Ég held að þetta nú að skoða Magalú, henda honum upp. En viljum við eitthvað reyna aftur við fyrsta 180 eins og þú varst að vinna með í ger? Bara Michael Smith, fyrsta 180. Fyrstur í út. Það er alltaf skemmtilegt, bara svona að því þetta er já, ég er bara Bully Boy 3-0. Bara að það heldur neðarlega held ég er hérna, þú veist, neðar er bara held ég úrslitin. Já. Ætla Dokka að vera mennskur og sleppa svona á lög. Já, við ætlum ekki að vera með Dokkson á lögudaginn. Við tókum það í dag í staðinn og það er Þarna? ótrúlegt. Já, Michael Smith 3-0, þurfum á það. Ert þú með gerfið eða feik jólatrí, Hjörvar? Já, það er frábær spurning. Ég ætla að lega mér að segja feik. Feik. Ég held það. Nafli, gerfið eða alvöru? Gerfi. Ég er með eina HK jólakúlu og eina Boston jólakúlu. Það er eina sem ég eina mitt tribut átt og sem mér er alveg saman með jólatrí. Er ekki allir umhverfisinnar með feik? Jú, ég bara, Jú. já. Maður er bara með litla greinar fyrir lyktina. Röggi, segja hvað þú ert með. Hvað ert þú með? Ég er alltaf í alvöru. Ég verð hjá Tengdó fyrir Föra, norðan. er það föra? Já, ég bara... Og ferðu sjálfur að höggva? Nei, við förum bara... Við fórum alltaf út í garð þegar ég var lítill. Já. Við vorum að saga okkar eigið tré og setja það inn í stofu. Ertu búin að brjóta það hefð? Þú ert í... Já, ég er ekkert í þannig hýpilum í dag, ég hef ekki efna á slíku. Ég með einhvern reysa garð, þannig að ég er bara í fjölbíli og Fjölbýlir, já, hérna í Lundi. já, það er bara fjölbíli og maður bara Maður fólksins. heldur áfram að berjast. Það er einu sem hættir að Já, gera. það verður að móka flóru líka. Það er einhver að móka helvítis flórin. Er nafnin með tips til að pikka upp gellur á Pettersen? Geggju spurning. Það er góð spurning. Já, ég vera bara þú sjálfur og almennilegur. Frábært. Er að vera mikið í sjónvarpinu? Nei, það gengur ekki neitt. Besta leiðin til að pikka upp gellur er að bjóða góðu kvöldið. Góðu kvöldið. Já, Alltaf að segja góðu kvöldið. Konum kunna að mynda það, sko. já, Kurteisi. Góðu kvöldið. já. Já, góðu kvöldið. Það er Viktor Sveinsson kennir mér þetta. Já, hann á þennan frasa. Hann á þennan frasa. Góðu kvöldið er svolítið frá honum. Já. Nú, Hjörvar, við nærrum ekki lóna. Nei, þetta er hárétt. Hvernig gerum við það þá? Er það hérna? Nú, hvað erum við betri ístru? Michael Smith eða Hjörvar báði með... Já, ef ég er svona greinið þetta eins og myndi segja, ég myndi meiða mig meira við að rekast í Hjálmar en Michael Smith. Já, Já, herru, við ætlum að segja þetta gott. Bullies Media, geggjaðir. Brósarnir í banastuði. Þetta var sögulegt kvöld. Sögulegt, Víkingar. Sögulegt kvöld. Leifur og félagar í Álftanes steinláu með alla sína peninga. En Víkingar, þeir eru á uppleið. Og Víkingar eru sigurvegari kvöldsins. Magnað jafntefli á móti Lask í Austurríki. Þeir eru á leiðinni í Evrópukeppni eftir áramót. Hefði einhver trúað þessu fyrir árið síðan? Engin. Það er engin trúað þessu. ekki Svona eftir er 0-6 hjá Blikum. 0-0-6, já. Já, 0-6, þeir sko. bara Blikarnir gátt ekki neitt. Þetta er Þannig að ótrúlegt. Það er verið að skrifa ykkur handrit og það eru heimildaþættir og það er verið að fara að búa til eitthvað alvöru stóri úr þessu sjónvarslega frá stærri Til aðilum. hamingju. Þetta er bara æðislegt og Víkingar nær og fjær. Þetta er risastórt fyrir Þetta er íslenska risastórt. fótbolta. Allir til hamingju. Ísland til hamingju. Bullies Media, thank you. Sófinn. Áfram fótbolti. Áfram.